Pasian in nang zong le sinlai paiteng bang pua ciat ve ni. Zing khin maw, sian mang khin maw, sinlai a na sang e. I bang ken zong nung a kigil kei ni. Tun sung khat bang piak ngeingei hang e. Sinthu tui bang luang khawm den ding, Kawlgam vaigam gi bang khen zong, tu-in tui bang gawm lo mah le, hun khat a tui bang kigawm nawn ni. Zing in khen maw, sian mang khen maw, sinlai a na sang e. I bang khen zong nung a kigil kei ni. Tun sung khat bang piak ngeingei hang e. Sak mi khang mi kikhen lo mi, mi bang piana cil tui bang kua. I hei nau piarin nang zong le, sinlai paiteng bang kua ciat le hi. Zing khen maw, sian mang khen maw, sinlai a na sang e. I bang khen zong nung a kigil kei ni. Tun sung khat bang piak ngeingei hang e. Sinthu tui bang luang khawm den ding, Kawlgam vaigam gi bang khen zong, tu-in tui bang gawm lo mah le, hun khat a tui bang kigawm nawn ni. Zing khen maw, sian mang khen maw, sinlai a na sang e. I bang khen zong nung a kigil kei ni. Tun sung khat bang piak ngeingei hang e. Tun sung khat bang piak ngeingei hang e. Tuni pen emergency funding live hi ei maw. Kiginkholhna om lo tuang tulaitak online ah i zakzak, i muhmuh bangin ah mate, i Zogam galkapte ading huhna sum donsak nuam ka hih ciangun ah tuni sun in ah kikum tawm in ah live hong khai hi ung in ah, tun ka et leh mi 200 bang na om kei ta ei maw, taw zezen. Kithapiak dan na sia mahmah ngei, Zomite pen khat veivei ciang online ah i kikohko hang bek a ki-it mahmahte hi a ngei mate. Thapiak zong a siam ngiatte hi a ngei. Tua in ah tuni live ah nong lut uh leh hehpihna tawh share na na meksak vo. Tuni live ah pen ko Zomi Women Power tawh khatvei zong live khawm ngei nai lo mate. Pu Pau Lun zong kihel thei in ah, dente ama kiang pana zong i zak nop thu manpha tampi tak za lai ding hi hang ei. Tua hi ciang a za lo, a za kha lo dingte mate, kamsia lo ding ahite tu mahmah in ah hih live ah nong lut uh leh share na na meksak un la, na lawm na gual teng uh na theksak un cih zong zasak nuam ung. Tua in ah tun bangmah a kipat ma in ah mate, nena la kihong hiauhiau zong zak nop sa veng aw. Ni Cin, kua la hia, kua i la hia? Aw, dena pen album na nga hi maw. A beisan kua phuah lian, laimal kua gelh lian cih bel en zong kan khol lo le thei khol lo cin hin la, a kitheihkhiat cilcilna, sakkhiatna pan maw, album nang la, 1900 hun lai peka kikhum hi ei, tu lam ciang hoih deuhdeuh, hong cik deuhdeuh ei. A late mate zak nop mahmah hi ei. Ok, tua in ah patna thungen ding mate Ni Cin mah sawlsuak ning in ah. Tua khit ciang a aman kalsim in ah live i khah sial in ah ong otsak zel teh aman ong awng ding in ah tua tawh i hun pan photphot ni maw. Tua khit ciang in ah a dang teng zom toto ni in ah tuni live ong kah kha a kuamah peuh Pasian deihna om hi ei. Tua hi in ah na na share sak vo ci hi teng pan in ah huhna ngen nuam ung ei maw. Khai le thungen ni aw le. Lungdam ung ei Topa, nangmah in khatvei hih ci bangin hun hoih hun manpha nong ngahsak manin lungdam ung. Topa, tuni takin ah gam le nam itna ahi zong thu le la ka kikup ding le ka gen ding uh thu khempeuh ah nangmah Kha Siangtho in hong kihel inla, nangmah in hong makaih in hong bawlsia nuam kha nin kha gilo nasepna, setvan hoih loh theihnate le kamsia awsia comment hoih lo nonote pan kipanin hong lutkhum loh nadingin Kha Siangtho nangmah in hih ka live-na tungtawn un hong ompih ngiat in ci-in ka hun ka vai khempeuh uh nangma khut siangtho sungah Jesu min suangin thu ngenin hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Kha le khatvei mahmah tuni takin ah i kimuh loh sawt kei bang maw, i kimuh loh sawt in i lungdam mahmah hi. Tuni lungdamna tampi om hi. Dam cih limlim, khua la dam, ko lam bang hi le khua dam peuhmah maw, inn khua zong kipusuak loin khua dam lungdam in ah hangsan takin le lawp mahmahna tawh khatvei i gengente, i pulakte ci ni inla, comment ah zong ei a ciatciat gelh ding mangngilh kei ni. Tua ciang no zong i hih live pang tu khempeuh in na omna gamgam uh maw, Kawlgam pan, Zogam pan, India, Malaysia a tuamtuam panin zong comment hong gelh unla, i hihna taksan pulak khawm ngeingai phot ni ei leh. A masa in maw, khat nih thum, khat nih thum i vekin ci ni ei leh. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Tun ei a ciatciat ci ding maw. I hia i Pu Thang in zong Zogam zuapa ka hi hi a na cihsak o maw. Khat nih thum. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Omna man mun man ah khatvei i kimuh khop kik manin nakpi takin i lungdam hi. Neuci khat Zomite bangci dia tua i omna mun man i cihcih theih nadingin ah tampi tak ngaihsutna zong kisam a, omna mun man a utte, lungsim tawldam nuamte, pumpi tawldam nuamte hiah a mun man ah hong om un, om khawm ni, sem khawm ni, bawl khawm ni, pang khawm ni, tua hi leh na lungsim van gikte zong zang dinga nang le nang zong kigim bawl lo suakta mahmah ding hi teh cih zong kigen phapha nuam hang. Tua khit ciak tak ciangin sawt lo khat a Zomi Nam Ni hong tung ding. Tua ni ciangin i pumpi bek Zo puan, Zomi namte puan maw, i silhsak hiam, i lungsim tawh zong i ton khawmsak diam? Pawlkhat khatte in ah Zomite hi hihna khempeuh langpang in ah, Zomi hing la ci zel in ah a puan khawng bang silh liapluap. Khat veivei cianga pen ngaihsun taktak leng maw, Zomi hihna khempeuh a langpangten a puan zong silh dah mai leh maw, i Zomi ngeina khat pen vang beisak huai mahmah e. Cih zah khat in ah ngaihsun taktak leng i zahtak huai mahmah maw, i Zomi ngeina, i puan dumte, i Zo puante, i Zo nikte khawng, i Zo puan khawng bang silh letlat in kizem didia in i lungsim Zomi langpang le Zomi mudah bekbek khawng a i om sesang, tua veve a i lungsim i koih ding le i puan silhte zong suahkhiat lel ding hi. Tua ahih manin ah Zomi Nam Ni ciangah hong nai mahmah ta ahih manin Zomite ngeina nik le puan tawh i kizep mah bangin i lungsim zong a thakin zem ciat ni cih zong gen nuam ing. Tua tawh kizom mah in ah mipil misiam, mihau milian khawng a i om ciang mi in hong interview leh, nang bang minam na hiam, bang kampau pau na hiam ci dingin ah i pau i ham la kibang veve. Zomi hi ing a cih ding a la thasial kei, a beisa nuntakna, a gamtatnate ngaihsun le lah bangci dia, Zomi lang pang lo mahmah i cia kisungsia pian. Zomi hi keng, huate huate hi ing a cih ding a lah hi sa lo deuh khat a, nang le nang kithangsiah kei a, lunggim taka na om sangin ah tu mahmah in na omna mun man na sak nai kei a, na dinpih thu le na dinna mun man na sak nai kei leh hong pai in, hi tak panin Zogam Zomi ading na sem khawm ni, lungsim takpi tawh ma pang khawm ni. I lungsim i pumpi a puatham Zomite i ngeina nik le puante tawh i zep mah bangin i lungsimte zong zem khawm ni cih tuni in ah ken hi teng i omna mun man taka kip taka i om semsem theih nadingin, dinna mana i din semsem theih nadingin hi teng tawh hong gen khawm hi ning, lungdam. Sang nuam mahmah ei, sang nuam mahmah ei, Ni Cin in bel thu a gen ciang cik thei mahmah in maw. Mailam ciang mah amah bang kei ni a, a luai piau ding hi ei maw, hi dan a host khawng sem ziahziah ding hi ta ei. Tua hi in ah, sum nangawn kidong nai vet lo in ken comment ah a limci mahmah nih mu kai ve. Sum Sayin Len pen tuni Khanlun maw. Na mai hong hong aw leh. A lamdangpi hi mate, Pasian in na Zomite. Ken na letsak menge ka muh ciang maw. I en ai ha en khawm ni maw. Nang hong gen aw leh na muh teng gen pak aw maw. Ok, muh pen bel Ana Muan in 100 maw, Ana Muan in. Tua ciang Lian Tuang RCM, RCM 250. RCM bang bel fundraising sial in a 200 nuai om ngei lo a, a tawntung ang kihel den mate. Tun pen bang hanga kidong ding, koi dan a pai ding cih bangmah om nai lo napi in ah, a minam itna uh pen mate kimukhia ziahziah e. Tua hi ciah dente pen bel tuni pen a tawm pen dollar 10,000 a kilamen hi ei maw. Bang hang kisam ngiat ahih ciangah hih sumte pen emergency fund a cih dan mah in ah a kikhak lian ding, a kizang lian ding. Mate, ko i ngimna pen bel tuni hih fundraising pen Zogam Cambridge a om, mate, i khangnote, i galkapte gilkial dangtakin a omsak peuhmah lo ding hi hang cih ngimna tawh a thaneih theihtheih nang an lim tui lim a nesak ziahziah nuam ngiat hi ung ei. Bang hang ei teng hi tengah mate, a om hithiat thei, US a bangmah, US a i zong mate gam tuamtuam ah ei teng gal lau lo a i om hang hua tengah gal sungah amau pen tulaitak pen i zaksa dan min ah a kido ziahziah mate, Zogam sung ong lut teng pen amau pen a do kik ziahziah in ah amau a ding ei hi tengah Zomi a ci tengin an khamtakin vak zo lo ding maw ci-in ah ong challenge nuam ing. Tua in ah tuni ong lut khempeuh mate, hehpihna tawh na share ziahziah vo. Pu Moses Pau zong lut ei, lungdam ei, lungdam ei. Na na share sak ziahziah inla amah zong follower tam cih taka tam in ah maw. Na na share sak ziahziah unla mi tampi kisam hang ei. A zenzen ah nang tuni sum na piak zawh kei ding le zong nang share na khat hangin ah mate, na lawm na gual khat lungsim lawng in ah, hih tengah fund hong lut le nang zong tua na hoih a sem hi ci ei maw. Tua hi ciangah share pen thupi mahmah hi in ah, na na share sak in ci zong ong gen nuam ing. Tun bel mi bang ong kah ziahziah maw, 500 bang tung dih ta in ah. Pu Pau Lun i thugen pen a za nuam vive hi dih in ah ong lamen ing mate. Tua dingin ah zong ong kah ziahziah hi nu cin. Kei mahmah in zong maw Pu Pau Lun minthang mate, amah pen zahtak mahmah kai ve, Kawlgam ka om lai bangah ka zakzak mate, mipil, Zomi lakah mipil khat ci-a i zakzak hi in ah. Hih dan in ah amah tawh live interview thei dingah zong kilamen keng in ah. Mite pen maw ei sanga a za lian luate khawng tawh hi leh themkhat pen ki-nervous thei in ah, dawn bangah dotkhialna khawng om le zong maisak in ci hi teng pan hong thum masa nuam ing mate. Tua hi in ah tun Pu Pau Lun pen a kingaklah mahmah ahih teh amah sam masa ni in ah, amah le amah, mi kim in thei dih sak hang, Zomite pen pawlkhat pen na na tawta lua e, bangmah na thei lo mate. Hih bangah cyber bully ahihna khawng bek thei in ah, amah i reality a thei lote a ding, nang le nang tulaitak nang min tawh na nasepna, Zogam Zomi a ding na nasepna munte themkhat introduce nong bawl thei dia, hehpihna tawh maw. Lungdam e, a masa pen in ah tuni Zomi Women Power te hanciamna tawh kimuh theih nading lam hong bawl in ah, tulaitak i omkhop loh hangin ah i sepkhop theihna Zoom tungtawn in ah hih ban i tutkhop theih man nuam ing. In ah hih hun pha hong pia Pasian zong min phat in ah ei Zomi numei kipawlna Women Power te a tungah zong lungdam ko ing. Tua in ah kei bel a cihtakin ah hong thei zong a hampi in cin ah, hong thei zong om sam in cin, hong tel lo zong om thei. Tua kawmkal ah kei ka min Pau Lun Min Thang hi in ah, ko i khua dan i khiat takte en bel Kham khua tak kinei in ah, Hai Cin zong kici kha in cin, a yang ci kha khang khia in ah, kei pen 1995 Mandalay tek a tu pan boi ngai. Tua ciang ah 12 ciang ah party a lut in ah 15 election ah tel ciangin ah kum 5 sung Lumui Wanzi Tawan lai in ah tua Chin Pyine Asuya sungah Social Affair Minister ci-in ah, tua a nasem kha hi ing. In tua sungah a lamdangpi khat pen bang hiam cih leh, Pasian deihsakna, Pasian i thukimpihna ci ding hiam, Tayinta party te sungah hih banah Asuya pai lut tak ciangin ah Social Affair Minister pen gam a hoih ding ciangah a kisam mahmah khat na hi kha in ah. Tua ken tuni dong kangtan mahmah le mi lakah ka gengen MCCT, Maternity Child Care Transfer kici in ah, tua kihun suk kisem kha in ah, Kawlgam bup ah a masa penpen Chin Pyine hi in ah, tua hih theih nadingin ah UNICEF te tawh kipawl in UNICEF te in ah baseline survey na bawl in, tua ciangin ah Asuya sung a tun theih nadingin ah Naypyidaw ah khatvei bang Falam khuanawl ah ka mawtaw lam khang leng khia dek in ah, Land Cruiser in paisuak in Naypyidaw hi in ah presentation nei in ah, tua tungtawn in ah thangngau in ah khatvei hong sam kik in, LEAP te in ah dollar 1 million Mandalay panin ah hong pia in ah, tua tungtawn in ah Chin Pyine a kipan. In tuate 2019 panin ah kumpi budget a kiguang in ah, tua zong naupaite le naungek kum 2 nuaisiah huhna pen Kawlgam a pan tua makaihna ka na din khak pen tuni in ah mihing ta dinga thupi ahihna le kei mimal zong ka lungdamna tua hong gen nuam ing. Tua in ah kimeisetna dan ahih manin ah tua khit takte hih COVID committee, COVID response committee ci-in ah Chin Pyine chairman sem in ah, a tawpna lam ah bel Wanzi Cho in hong len kik in ah, CM in hong len kik in ah, tua sungah tampi tak a sak hang pha in ah ka hi a, COVID hang a quarantine center te ta le tua teng ah zong hi in, tua hang mah in ah 2021 Cikha kim ah COVID hong hawt luat takte, tua ka paito le May kha 27 in paito in ah, tua pen kizom suaksuak in tuni in ah khualam teng om in ah, tua tawh tu laitak ka pianna mun mah ahi Cikha base in ah, Lumui nasep a tamzaw maw, Lumui nasep, galtai panpihna, tua ciang ah sang naupangte huhna cih khawng nengneng i hih zawhzah in ah sem in ah, tua teng tawh om om kha in, tu ciang bang Cikha base ah na om hi ing cih tua teng a masa in hong gen ning. Lungdam mahmah ei, na nasepsa nate thupi le zahtak huai mahmah ei maw. Tua hi leh tu laitak Lattalaw internet ah zong mate na man tuamtuam mu ing in ah, Doctor Bueh Lattalaw ah na ngah pen koi teng pan a, koi organization pan ngah cih khat e, themkhat nong gen thei dia? Aw, lungdam ei. Ei, tua zong ken kilamen lo le tua dingin ah ken hanciamna nei vet lo hi. Ka cihnopna in ah, nung in ah lawmte khat in phone set in ah hong gente kei bang ciang zaw in ah, a bang cia ci in ah, a ci kha la online hoih mel lo tawh. Hih honorary doctorate pen hong pia pen Dayspring International University ci-in ah, Secunderabad, India maw, Secunderabad a pinen Telangana pine kici in ah, tua teng pan hi in ah, amau hi Christian University pi khat zong hi in ah, mun tuamtuam a branch nei in ah, tua teng ah humanity, doctorate humanity ci in ah, hih mi tawh kisai ci ziau mai ni. Mihing tawh kisai, humanitarian ci khawng, humanity tua tawh kisai ahi in ah, tua pen hong na forward deuh pen Doctor, Reverend Doctor Charity Thu, tua in ah hong deihsak lua mahmah in ah, Bangbang ahi zong ci-in ah ka tangthu le tuate amah mahmah zong Chin Pyine a sui ah lungdam bawl a ding kha sponsor pia ngei in ah. Tua le ka Facebook khawng a takte tha ngei in ah. Tutung in ah aman hong na propose in ah tua teng le board in ah hong kan tu tak ciang hong kipia hi ci. Tua hi in ah den a ka cih ken bel siau lian lo le ken nat lo lua ka hih ciang pawlkhatte tel lo in ah. Ahi zong hi na hi a tung laisan tun ka lungdam kik zong na aw bang bai zong na hihte pen mihing khat i nuntakna pen a tih a mat hong kinungpiuh hi bek in ah. Tua a tih mat piuh ding ah i sep sang in ah i sepsepna hong kitih mat piuh pen ah a tui a gah a lim zawkna khat phawk in ah laisiamna tawh pepa tam pepa khawng pia to ding hi leng ken hih het lo ding in ah. Tuni in ah hong kipiakna pen board in ah amau hong tel in ah kei i nasep khakna COVID khawng hi ta le a tuamtuam te tua dan a hi luta chinsan na thauhtha muh tawh kisaite tua ciang ah luta a cupiuh nasepna tampi tak ka sep khaknate ka Facebook te tungtawn in en in ah tua pan a hong piak uh hi cih mah. Tua hong gen. Aw, aw. Tua Pu Pau Lun a gen pen a man dam gen pen a tel lo a dia kitel sensen in ang gen leng maw. Na hoih na sep ciang a bang a lametna tawh sem lo ding ci ai ve maw. Amah bang hi pen amah le amah apply na hi lo online a beh a kiko na tuamtuam na thei a Zomi lak a them khat a madawk khat om le a ko nuam mah. A min lo thei lo liang a a ko tawh bang tawh a om khin hi na maw. Tuate pen i ko khak le a ko khat teng pen tun a zum ding ta e maw. Tua hi na Pu Pau Lun i hi na na Zogam a ding Zomi a ding ahi zong mate mihing khat a ding ahi zong amah hi lumu win thente a na sepsepna teng pen hi Doctor Buai pen hong pia in cin apply hi lo napi na amah nasepna a mute in recommend pia i ciang a tua tungtawn a a kitel hi cih pen kimukhia i teh tuni live a ngai a kuamah peuh zong mate na hoih sem ding pen hanciam ni. A gah pen kinung at lel ding hi mate tua dan i at ciang zong lim zaw hi a ci ai ve maw. Tua hi na i vekin a na hoih sem ding le hanciam ni ci dah ung zawn nuam ing. Ok, tua hi le tun maw. Tua hi le tun maw ci. Tua le den a na nasepna hi ZDCI maw tuate khawng en na gen khin hi a. Tulaitak hi teng, tulaitak lian a tawin na lakna ei i fundraising tawh kisai pai ding i ciang maw. Tua pen hi khat om, tulaitakin a den a ka cih cikha om in a ei vai tuamtuamte hi na sungah Zogam Development Committee International cih hong piang in a tua ding in a bang bang zong a chairman mun hong laksak in a ci takteh siam lo pipi le cin lo pipi mah na ngaihsunsun in a bang bang zong democracy ten for the people a ci dan a mipi a ding ahi nak le mipi a ding a ngimna pen mipi a ding ahi man ci-in a tua hangin a tua na sangin a tua zong tulaitak a ka dinmun a ZDCI chairman kici in a tua pen a na le ka let laitak hi cih zong gen suak mah na nget in ka gen ka kia maw. Tulaitak pen ZDCI maw. ZDCI chairman pu hi. Tua hi na tua le maw. Tulaitak Zomi Nam Ni zong nai ta i te mate. Ei Zomi Nam Ni pen Zomi Nam Ni i bawl ei Zomite ci ni maw a dang minam tuamtuamte gen kei ni na ei Zomi Nam Nite in Zomite in Zomi Nam Ni i bawl ciang a i pu i pate ei zong mate history te en kik leng Zomi pe a kikhen a ki-at mah maw a kile Zomi gawmsa a ki-at vive a tua themkhat nong gen thei dia kei bang tel lo e tun online ah tuamtuam om e. Zo le mi khen le pen tua pen Zomite a mah maw a kile Zomite in Zomi mah one word a at a Zomi Nam Ni a kibawl maw tuma kum 70 le kum 7 khawng a kipan Zomi Nam Ni history khat nong gen thei dia Zomi Nam Ni nai ai ca maw. Hi tawh kisai pen bel hi thei, a taktak in a ngeina kibang in a zia le tong kibang phadeuh teng pen minam i cih pen tua hi in a unau khat nangawn zong khat vei teh khat Sen gam om hen la khat Kawl gam om le khat Kawl pau ding khat Sen pau ding hi in a pau kisai in a pau na hi lo in a in beh i phung i cih dan a i sisan kibatna le i zia i tong i ngeina in a i mi hi nam hihna hong khen hong gawm ci ding hiam tua hi in a tua pen ei Zomi sungah tampi takin a kitheikhiat in khat vei teh awkaih kibat loh man a kituam bawl deuhna bang om thei in a ahi zong kei muhna bang a tua Zo ngeina tangpi a zang khawm te pen khat kihi in a i min gelh dan a zong nidangin bel en ei pau ciang a a tuamtuam a kamsiam a kizang in ah, singtang mi peuh, khamtung mi peuh kici in ah, a i vek a i common mahmah pen Zo hi in ah, a yang in ah a noun form i lak takte Zomi kici in ah, kei i muhna lian bang a bel Zomi mah i cih set pen in ah, teltakin hong theisak in ah, tua va khen se, va gawm se pen ah sang in ah, Zomi cih pen ei mite ci pah ni. Hi hang a, tua hi leh lem pen sa in kei ngaihsutna maw. In a yang research scholar tuamtuam ten bangci muh ding hiam thei khang in ah, a yang minam min i cih pen ei a neite i zat dan a paisuak in ah, India ten ah, Kalatakta ten Bharati ci in ah, Korea ten ah Hanguk ci dan, min i neih dan, a pau tawh i neih dan a kineih tek hi a. Zomi cih pen namdangte hong saipih thei dan, ei teng mah a hi in ah, ei i zat dan dan a pai ahih manin ah, Zomi i cih pen one word a pai pen kei bang a deih zaw pawl hi. Tua Zomi nam nih pen ei Zomi a kici tengin Zomi mah gawm a at leng mah a kilawm pen hi mate. Tua khat hong dong nuam hi nge. Na kibatna. One literature, one culture nidang ciah hi zo leh tua ei kiang a pen i thanemna bang om hiam cih leh, nidang pekin a pilna nei tampi zong kiom sam napi in ah, literature and culture tawh kisai na kithanem lua mahmah kha in ah, kikoih dak lua kha ci ni. A dangte sangpipi kihih in ah, ahi zongin tua lam kidiah kha in ah, tua man a tua i nung hih tak ciang pawlkhat in tel zo lo. Nidang in ah ei pau i pau ciang a Zomi ci napi hangin Kawl pau i pau tak tak Chin kici in ah, ci bang ei mi na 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 ei i zat dan khat a kizang khial kha in ah, tun bel damdam in ah phanlawhna hong ciang piang in ah, i lai zatzia, ngeina zatzia pen a thupi penpen nam khat a dingin ah a lo thei lo khat hi cih tua kei muhna maw. Lungdam ei, lungdam ei. Tua hi leh maw, tulaitak i mipi in zong tuni i fundraising pen zong mate tulaitak Zogam ah i muhmuhsa hi, tulaitak pen online te gal kidona te khong sel sim ding cih om thei lo mate. Tulaitak i muhmuh dan mah kigal do ziazia na. Ei Zo, tulaitak a chin i update, Zogam update a chin i themkhat nong gen thei dia, tua tawh kidungzui a en dente fundraising zong toto ding hi te maw. In tulai kei zong a mun dang a om kei teh phone kingahna ciang le bang hiam khat ciang bekah thuthak kithei na, a phuala om lo kai ciangah, zaza update bel ngah zo lo thei maw. Tua khat om in, tua dah Kawlgam lam sai a pen India lai ngahna mun a phone kingaihna mun tampi takah contact, internet kizop nai ta le phone contact hite om het lo thei hun om pahpah i manin ah. In tulaitak a i dinmun uh bel Pasian thupha hangin ah, ci ni in ah, tai kidem takteh, kuakua tawh kidem ta leh, i naupa le midang a kidem zong, i khuapihte le khuadangte kidem zongin ah, tai a kidem takteh gup kinei in ah, ei a le mi a ci om den in ah, tua mun ah hih pen hih bangin a gal kidona hong pian takteh, kuan, i muh dan tek a tuam hi ta le zong, tuni in ah ei Zomi min zang, Zomi tawh a ding tangvalte dinmun ah Pasian thupha hong pia in ah, kisukkhakna a tawm thei pen hong piangsak in, mun le mualte zong a mun tampi takah luahkik zawh nadingin ah, lampi hong honsak in ah, i langte zong a thi khai muh tua zah in ah a tam kei phial zongin amau zong kin theih nading ci ni om in ah, tuni ciang dong nunga a lut zawh lohna munte pawlkhat hong lut zo kik uh ahih manin ah, mi tampi takin ah a lungdamna hong puak tek uh ci ni maw. In tua hi in ah, tua kawmkal ah haksatna zong tampi om ding hi ta leh, volunteer a zin a na dote a kipan in ah galkap a kipumpiakte khangnote nakpi takin ah, hong hi in ah, hangsanna zong nei in ah, nidang tawh kibang nawn vet lo, tulaitak in ah a nuntakna uh phal ngiat ngam in ah hong kipia uh in ah, tua pen who dares win ci mangte in ah, mi hangsante in gualzawhna ngah a cih dan ah, tua dan dinmun in om ahih manin ah nakpi takin lungdam huai. In ah kei bangin bel i gal ding, i lang ding cih pen bel leitung a om den ding ahi zongin ah, en makaihna la in ah, i Zogam uh vaihawm khawm ding. Tua pen i tua i tun dong in ah, tuni in ah khangnote in hong hanciam un, tha hong la un la, a tawpna a ngingchian ding thupi ziau hi. A ngingchian nak leh mi khempeuh a ding lem in ah, a ngeingchian kei leh unau nangawn kitukhawm thei lo hi. Tua hi. Tua ahih manin ah tuni ciangciang ah, tua dingin ah, tua kha, tu kha sunga thupiangte no zong na zak tek uh hi in ah, tampi tak i dinmun hong hoihsak in ah, Pasian in ah ama i phalna hong lak hi cih ken ka muh dan maw. In ah a detail in bel tua ci in, tua si in, tua dam in cih bel ken zong a vekin thei khol keng. In ah a tise in kan khol keng in ah, a ci ni hoih report hong paina dungzui in hoih mahmah in ah, maban ah zong ei Zogam i cihcihte sungah kipumkhatna lam in ah, Zomite in ah vaihawm khawm in ah kalsuan khawm theih nading pannak lak mahmah uh hi cih tua ciang gen ziau ning e. Lungdam ei, lungdam ei. Tua leh tua, Pu Pau Lun gen i zaksa bangin ah mate Pu Pau Lun aw. Tulaitak tua leh Zogam galkapte pen maw, amau huate gal do a, Zogam kembit a om kei ci leng. Tulaitak live a en Zomite in koici a panpih huaisana, koici a kisilong huaisana cih khat mate. Zomite tungah nong thuhilh nop mate, gamdang a om Zomite hong tua ci zaw deuh un cih khat. Na hawmthawhna nong om, a om le zong hong gen thei maw? Nang i Zomite sungah hih ci zaw deuh le cia nang muhna, koici a kigawm khawm thei ding, koici a mapang khawm ding cih nang hoihsak bang ko tungah nong thuhilh nopna om le hong gen suak o le maw? Ai, lungdam ei le, tua hi le, tu hi na, tua, tu laitaka i omziate uh i et takteh, a thupi penpen i gam buaina hong kipat takteh, a phoisi tuamtuam hong om in ah ci phot ni. In kei bang a tung lai-in ka dak nading zong thei lo. Kei lah tua dan in a tho in ah. A hiang ei Zomi, Zo kampau, Zomite in ah nam kibang, den a ci lai kibang, dan kibangte bang hangin ah kikhen thang hiam cih pen ka buaipih in ah. A takin ci 2020 kum in ah mipite hong deihsakna tawh me 52% bang ngah in ah a telcing kik hi. Hih hong buai tak bel na sa peuhmah. Ahi zong tua na ka sakna sangin ah ei a kibangte i kikhen khak pen tua na sa ngiat. Bang hang a kido zenzen ding? Kei thautang in ah kei bang lian mah a va kap bup ding bel pahmah i sa ngiat. Tua pen ka lungsim puak ngiat hi. Ahi zong pai totote a hang ka kan takteh, tu laitakin ah themkhat hong sau gen ning in ah, Zomite in ah i et phat ding ah, Kawlte in 1920 kum in ah Do Bama Siyung hong bawl in ah, tua khit takteh Amyu Bata Tatana ci in ah, Amyu a cih pen bang ahi a, nam, Bama maw, Bata a cih ciang ah literature and culture, sapi na i sin cin, Tatana pen biakna hi in ah, tua pen ka lungsim ah tua hong suak ngiat. Tua hi in ah, tua pen ei sungah om lo hi lo napi in ah, tua lam hoih takin ki motivate lo ahih manin ah, mi tampi tak sungah Zomi bel ci sa, tua ciang i ngeina zong om sam, a hiang tuate sungah khauh takin kiding lo in ah, mi tampi in i dan zong thei lo, i ngeina zong thei, i dan a nat zong. Ei Zomite ngeina sungah a hoih tampi om, khangham zahtakna, tuinak ngak masa, khuamual khawl masa cih bang a taka en zong na nei. Kawlte khawng zong na nei mahmah. Tua ciang ah biakna en zong na nei. Khristian i hih leh i hih mah pen om sam ta leh zong, a hia bang bai ta leh, biakna khempeuh in pen a hoih thu vive hong hilh hi. Tua hi in ah, tu laitakin ei Zomi sungah a diakdiakin ah i nam pen Zomi hi ding a, i ngeina i lai pen, i laite kemcing in ah, i ngeinate kemcing in ah, tua i ngeina ngiat tawh i din zawh ding, tua thupi mahmah. Tua khit tak ciangin ah, i upna, biakna Khristian i hang phamawh lo, tua i upna mun ah khauh tak a i din zawh a, tua tawh i kalsuan ding pen a thupi mahmah le ka lunggulh mahmah hi. Tua hi in ah, tua tawh om peuh leng ei kikhenna om lo in ah, 1949 lai in ah, Kawlgam a zan dektak lai in ah, Zangkong a sui ah bek a kicih hun laitakin ah, bang hangin U Nu te in ah mun la kik zo hiam cih, amau singtang mite, Kayin ten Kawlgam a uk ding deih lo luai manin ah, a Kawl teng kisusi kik zo in ah, Kawlgam la kik zo hi a tong gen. Bang hang hiam cih leh, den a cih, a nam uh a din man hi. Tunin i nam a i din kei leh ei pen bawng ek lian kek i cih dan om thei ahih manin ah, tua pen thupi citak thupi sa hi. Tua hi leh tu laitakin ah ei gam ah i kido nang, i kikhen nang peuhmah om lo ding a, i kizopna hong khauh ding in ah, ni khat ni tak ciangin ah ei tungtawn pan na lianpi kisem. Khatvei teh a tam a tawm hi zaw lo in ah kipumkhatna, unity a thupi penpen. Lai Siangtho sungah zong na om in ah, Mate sungah, Marku sung a lian 3 a neu 25, innkuan khat peuhpeuh phel nih kisuah leh inn kido le uh tua innkuan kip zo lo ding hi ci. Tua pen kei bang tu laitak ka lungsim lo. Innkuan khat phel nih i suahna le man hi. Phel nih a suak lo pen a neu hangin a neu na zan khauh vilvel in a liat hangin a phel nih a suah le tua pen a man liat. Tua ahih manin ah tuni in ah eite sungah kipumkhatna a om theih nading in tua i ngeinate, i kibatnate a kigawm in ah, i kibat lohna, tu laitakin pau peuh tawh i kikhennate hamzan tangzan lo in ah i ngeina, i min phuah dan, i min lawh dan a kipan, i Zo lakamte a kipan in ah i te hoihtakin hi in ah tua sungah i kipumkhat nak leh tua in ah na lianpi hong semkhiasak zo ding a, hong gualzosak ding hi cih kei bang ka tuppi pen hi in ah, tua mah zong ka paipaina biakinn a gen in, tu laitakin ah i biakna upna nangawn zong sih le hin kal in ah na Khristian hihna tawh khek dih hi leng bang hi ci tam. Biakinn tampi tak ka thugenna ka gen zel a, Kawlzang pan a hong paito a lo tama khat in ah a lupna khungah a Pasian lim poster suang in a lum liuleu in ah biakinn, Tuiphum biakinn ah nasem khat ka va muhte lamdang ka sa mahmah. Aw, a upate khat heh mahmah in hong gen, heh kei o, amah i bat ding ahi. En tuni in ah sih le hin kal ah tapidaw ka hi cih dih leh i ci ngam diam? Tuni in ah mundang a sum thalawh a pai in ah kei Zomi ka hi, kei Khristian ka hi i ci ngam hiam? Tua pen i kisit det ding hi ci in ah ka gen mah bangin ah tuni in ah i mailam ah ei teng mah in zong, tuate ah in ah ken khatvei ka gen theih zah, back to the culture, back to our culture. I ngeina ciah kik ni. I ngeina bekin hong gawm zo ding hi. I ngeina ah i ciah kik kei leh a dang khempeuh kikhenna vive hong piang ding hi ci. Tua zong tuni a i tutkhop ni ah hong gen nuam ing in ah, a bekbekin, a cun nang na zian la ken tua teng a kizom nong gen pak ning. Bang ci? Bang dan e? Na theih nop deuh om le, tua dan nang a bekbekin hong gen zen la, tua i kipumkhatna ding cih tawh kisai maw, ken tua teng. Ken bang zak nop a sa lua e, back to the culture tua ciang a ngai khin kei e, zak nop a sa lua. Nang hun hi ei tuni bel maw, nang hoih na sak dandan hong gen le te mipi in zong nang kam pana na gente zak nop sa ahi te mate. Amau hong ngai nge ngai e, tun bang mi 900 val bangin hong en hi na. Zomi bang group, bang group in live a kha hanga, 900 ci keu 500 zong a en ding hamsa mahmah ta mate, mite zong gim kitawl ina, tuang tu laitak bang nang thu a ngai nuam nia da mipi in hong nga kai te nang hoihsak dandan tua na gen dan a, ngeina ciah kik ding, kipumkhat ding, unity ahi zong mate nang hoihsak dandan nang gen le te ko na ngai ning ei maw, ken hong dong beh nawn kei ning e, nang hoihsak dan in nang gen suak ko maw. Tua hi na, nakpi tak in ah a thupi penpen tua a ci khan a kikhial pahpah kha hi na. Tu laitakin ah ei lam phadeuh, Kawlgam sung bang phadeuh ah pilna kisin tek in ah pilna manpha, a manpha lo pilna om het lo napi in ah tuni in ah a cu piuh thei ding, tuate bang zong khangnote ka hanthotna le ka thapiak nopna, ei Zomite phadeuh in ah tawlan chin daw seh, revolutionary mind ci in ah i nuntakna pana kikhel nopna lungtang pianthan taka kinei khol lo e. Tua pen i thanemna khat hi. Khauh taka revolutionary mind ka cih ciangin ah galdona cih bang hi se lo in ah zawnna pan i suahtak theihna ding, tualniamna pan i santo theihna ding, tua kikhek nopna lungtang tua kisam penpen hi. Tua zong kisam in ah tua kawm in ah en bang e lai i sin, career guidance ci in ah tu laitakin ah hih gam khangtote bang zong om in, India khawm a thang deuh in naupang khat bang a sinsak ding. A mat in a mi nak le Kawlgam ah a beisa kei hun ciangciang ah, ko hun ciangciang ci ni. I mat ngah bang ba sang kikah ngeingai na. Uk lo pipi a siavuan sin ta, uk lo pipi a Sydney sin ta piang. Tuate pen ei khangthakte na, bawi nang hih lam hong sin sin aw, hong sin sin aw ci na. Naupang a teitang laisiam mahmah bang ai le, tu laitakin bang a sinsak ding. In minam a ding in a, leitung in bang ai a hong demand ci. En tuate zong, tuni in a, nu le pate tungtawn ahi zong, ei nam makaite tungtawn ahi zong, Kei bang ka hanthawn nop ah pilna thupi vek sam napi in a kizang thei lo lawmlawm lo. Ei kiang a ding a tungteh khol lo zong om te. Tua hi in ah, tuate bang man tak a i theih ding tua thupi sa ing. Tu in ah, ei mi sungah hun khat lai in ah Chin pyine bup a makaih dente kihi in ah, ei pen kiom hithiat in, ahi zong tu laitak i dinmun ka et tak teh niam ci in ah zawng gawp zaw kici khol keng, ahi hang Kawlgam a ding in ah i dinmun taktak uh, ahih kei leh leitung a ding in ah a kithei tham in ah koi ciang tung i hiam i ki-et kik tak teh, khatvei teh nidang lai a 1970, 62 pan zong cih thin cin, 70 le tua 88 kikal bang pen Khalkha Zo zumpi a tu pen ei lamte tam mahmah in ah, tua ciang mi khempeuh in ah, ahi hang tua na uh pai ah, tuate tua lai in sumbawlna zong mihau a kici nak leh tun khang lam bang ahi, Khalkha Thantlang lam khawng ah pai leng, Tedim lamte pen mihau hi ci hong ci den uh, thu dong hong phatphat uh. Ahi hang i hau taktak na hiam ci khawng khat veve tungtat in ah, ei a pen i sumbawlna zong kisiam sam in ah, a sum zon kisiam in ah, ahi hang in ah a management ci dia kisiam lo diam ah, tu laitak in ah Kawlgam level khawng ah mi lak ah lut zo ding taktak kitawm in ah, nidang a mihau masate neihsa teng en le hang tampi tak om nawn lo, kinei nawn lo, kizuak khin, mi a na suak vek. Tuate bang pen bang hang hi ding hiam ci ka kan tak teh, enterprise, entrepreneurship kici in ah, hih sipuai tawh kisai a en networking khawng hi ta leh, tua ciang lo ngan sian suah nading a nasep dante kisiam lo in ah, a beisa flying business dan vive a kipai hi man in ah, tu laitak bang pen Kawlgam level ah bang khat peuh hi dih leng kithanem pian kisa kai. Tuate bang hang hiam cih leh tun mun dang a bel damdam in hong hoih. Ahi hang ei Kawlgam sung bang a zong sum neite in ah koici kizop ding, namdangte tawh koici kithuah ding, koici sep ding cihte bang tu laitak in ah issue khat hi in ah, tua i neihsa teng 1000 i neih leh teng 1000 pen teng 10000 a suah theih nading in ah, koici dan in ah plan hi thei ding. Tuate pawl siamna hi. A sun a zan a nidang in ah Pa Pau Suan Pau in ah, Pau Lun aw, ihmut kal a i sum a khang ding mahmah hong ci zel in ah. Hi mah hi, tu laitak a company liante a ihmut kal a sum a khang. Tuate nangawn zong a kisam hi. Tua in ah hihte khempeuh i a chi khanpi pen den a ci a khantoh nopna lungtang pan a hong kipan ahih manin ah, tuni in ah ei Zomite in ah i tunna ciang tawh mawk lungkim lo in ah kianpha in ah kalsuan in ah, pinia i sipuai i te mahmah zong ma i sot zawh nading cih pen kei bang ka lunggulhna le tutmun niangtui sai khawng ka gengen tu laitak tua ahih manin tua teng a hong zom hi. In ah tua i tawlanzi cih khawng zong a chi khanpi hi. 1990 khit tak ciang ah CNA, CNF te in ah amau tawlanzi na pan in ah, lennet kai tawlanzi na kipan in ah, amau tua pek a a na pat pen uh tampi tak na tung in ah, tua sung pan in ah pilna zong a cilgil Kawlgam bup a kizang thei ding pinia sian nih le thum bang na thuat zo e. Tua in ah tuate bang zong a ken bel tua a thau tawi lian pen a dik ah hi lo in ah, tua tungtawn panin bang a kalsuan zawh nading cih pen ka ngaihsut ding. Tua in ah thautang khat in bang tan sem thei. Ahi hangin ah thu gina khat in bang ci a sem zo. Khangluite in thusian zong mualkua kal zo ahi a cih dan. Tuate ah nakpi takin a kianpha in ah hi lehang, tua ahih manin ah hih i tawlanzi pansan in ci ni. I tawlanzi pansan in ah, dena cih sipuai zong khangto nading, lumui zong, tua ciang ah pilna, cimna te zong a khanto nading in ah, tu taitak ei a ding ah Pasian in hun hong piak laitak hi. Tua in koikoi a om taleng, leitung gam bup ah om taleng, tu laitak in ah Zomi umbrella nuai ah i om nak ei pen innkuan khat hi. Mangte in global village in ah leitung pen khuatat no khat suak. Tu laitak ah no America nangawn un a nai kibang lo. Hih Kawlgam India a hun kibang lo, a ni nangawn a kibang lo teng online a screen khat ah i tutkhop theihna pen i met bawl siam ding tua thupi sa ing. Tua in ah, sipuai pa Mau Kha khat in hong gen a, change challenges to opportunity ci in ah, tu laitak a i sengkhawm uh te uh, i challenge te uh pen en a met i zat theih nading in ah, tuni in ah a koikoi a om u le naute kei bang hanthawn hi. In ah i piakkhiatna mun ah zong hat ngiat ni, na ma dingin zong sem ni, na ma dingin ah. Tua in ah Pasian mai ah zong hong zahhuaisak lo ding hi ci-in kei upna hi. Tua in Tu laitak i dinmun ah pen Kawlgam ah haksat lianpi tuak in ah, a thi khan Zogam, Zomi i cih mundang i om hangin a dihkah pen Kawlgam sunga Chin State sung ah a diakdiak in ah i omna mun tek om hi. Ken 2021 kum in February in ah Zomi Nam Ni in ah Malaysia ding in ah khat vei zong ka gen kha nge. Ei pen Pasian in leitang a hong tuhkhiatna pen i Asia gam a Kawlgam Chin pyine sungah a diakdiak in ah ei nam kibang, pau kibang deuhte sungah Zomi deuhte bang pen Tedim, Tonzang hi in ah, tua lian pan a tua i dinmun pen Zomite dinmun. Hih Tedim Tonzang a khan zawh kei a, Tedim Tonzang ah vaihawmna le kalsuanna i neih zawh kei leh mundang ah kumpi i va sem phial zong ah ei pen mun nei lo tawh kibang ding hi. Israel-te bang zahtan gamdang tung in ah nop a sak uh a, amau a lungsim uh a vei uh pen koi teng hiam cih leh, Middle East a Israel gam, tua hi a vei uh maw. Tua mah, tua dan in ah ei mimal a ding bek hi lo in ah i nam a ding koi teng hiam i munpi uh. A diakdiak in ah tu laitak in bel hih ei Kawlgam sai deuh i hah genna ahih manin ah tua teng a Zogam i cih theihna, Zomite i tenna mun pen i mangngilh het lo. Tua mun hong ginat a, tua mun ah mun le mual om in ah, tua mun ah nek le tak kicing a, tua mun hong khantoh leh Zomite khanto ei. Tua mun ah cih theihna nopsakna hong om leh Zomite hampha hi kici ding ahih manin ah i vek in ah i lungsim gawm in ah koikoi om ta leng tua mundang na tunna uh pen a taktakin ci leng Pasian geelna hang, no mundang na tun man un ah tuni in ah mophu pek khat nong khakte nangawn hih lam ah kine zo. Tua pen tua dia Pasian nong koih khol in ah, a yang i kibat kik theihna ding in ah i ngeina ciah kik ding, i mun, i pianna, i motherland ah i lungsim gawm khawm le hang tua in ah i na lianpi hong semsak zo ding hi cih tua zong a gen beh nuam hi. Tua hi in, tu laitak in ah i haksatnate gen dih leng, kei bang i gam sungah om ka hih manin ah gam hong buai takte suk pai to paina haksa mahmah in, aktui tang khat cikha ciangciang a tul bang a man in, gen leng pawten lamdang sa, i zuau bang sa hi mah. Aktui ka cih det ciang ah tu laitak a Karen ah, tu laitak Kona ding in ah aktui tang khat cikha i nekna dia tul khat ta lei. Wan ngui om lohna mun ah hih zahta haksatna pen tuate panpih thei ding in ah mundang ah a omte in ah, Michael Jackson la phuah dan, "You can care enough for the living," a ci dan. Mundang ah no a dang thei in ah i gam sungah mi haksate le tuni in ah gam le lei a semte a ding in ah nang manphat lo mahmah. Na pek khat piak uh, khatvei sun an breakfast na nek loh ban na khiat uh. Mate, nidang in Pasian nasepna cihna, Pasian nasepna cih pen a taktak in ah a lamdang hi lo, mihingte a ding nasepna na hi lo. Kithei thei ciang. Saul in ah tapidawte na bawlsiat, Pasian in ah kei hong bawlsiat teh a cih mah. Hih mihing a dih ka hi lo. Leitungah mihing ta ding a thupi pen, tua mihing ta ding sepna pen Pasian nasepna mah hi lo hiam? Tua ahih manin ah mundang a omte in ah i neih loh pipi leitawi liang ding zong kici ngam kha. A hiang pongman i nek gige, nitak a khatvei bala i tut ding tang tu lo a i khiat cencen in ah, tuni in ah Pasian lungsim zong sukha in ah, Zomite nuntakna ding zong phatuam mahmah ahihna tua zong gen nuam hiang. Tu laitak in ah Zomi Women Power in ah i tangval ta ding hi in ah, tuate khua sungah a haksatna tuak ta ding et ahi thei zan uh in ah, tuate a sepna bekbek uh zong thupi hi. Tua lo a tuamtuam, kipawlna tuamtuam i septe zong thupi in ah, tuni in ah kigawm khawm in ah sem khawm le hang, tu laitak a i haksatnate pen ni khat ni takte tangthu hong suak lel ta ding. Na guak zawh lo ding. A zo lah ding in ah Zomite gina lo het lo hi cih tua ka deihnapi pen le ka gennapi pen hi. Tua hi in ah, kei bang pen kei zia khat a tuampi khat hi in ah, tuni dong mi pawlkhatte na hi lo lo hong gen in ah, a hiang Pasian in ah hong theihsak le Pasian in ah hong veisak pen mihing hi mai, mihing itna tua pen tua hi in ah, bangbang zah ta in ah van gam le lei it i cih pen a gam le lei a leitang kici ngimngau lo in ah, a sunga om mihingte nuntakna ding singkung kep kul, tui kep kul, cih dan, tuate pen gam itna a kici, a ci khan pen mihing mah hi. Tua ahih manin mihingte tungah itna i neihna, i Zomi i pi i sate tungah itna i neihna in ah, tuni in ah note i contribution na piakkhiat uh, nong piakkhiat uh ten tuni dong i Zogam ah na a sem zo hi a, tu laitak a sihtan haksatna tuak a, a lungkham a sinkhamte zong tampi takin ah, hih hangin ah, nasia takin ah, note hangin ah hangsan tuam in ah, tua pen ka gen noppi pen hi. In ah, tu laitak i dinmun uh, nidang hun khat lai in bel ko vive, ko vive ki hi in ah, tu laitak in ah Pasian thupha tawh i maban uh hong tang zaw deuh ci ni mah, hong tang zaw deuh in ah, mite lakah i dak ngam zaw deuhna pen i lungsim a kituah hang, i lungsim a kigawm naknak le pai zo ding cih hi. Kei bang tua ahih manin ah unity, kipumkhatna pen khahsuah het lo in ah i om ding cih tua mahmah hong gen nuam ing ei. Tua hi in ah, i lungsim hong khoih khakte hi lo lo khat hong piang pahpah in ah, ahi zong hihte pen i kisin, i kineih hi lo in ah lungtang pan a, from the bottom heart a cih dan a, i lungtang pan a a piangkhia hi man a kham theih lo. Hi mai, lungdam ei, lungdam ei. U Pau Lun mate. Ko ka vek un ah, khitui luang nge ngai leng la lai pen lem lo ding ai te mate. I zaksa dan hi mate, ei Zomi teng, Chin pi ne a mi tuni Pu Sawm Lian lai an mu kai ve maw. Mi Zomi umbrella nuai ah Zomi pau thei lian a om pen mi teng nga bang om hi ci maw. Tua hi in ah i Zogam pen mite in hong simmawh, hong luh zel, hong luh zel in ah. Ei teng hi, ei tuni live a zate i mawhpuak hi maw. Tua i ciang den ah a masa ka gen dan mah in ah tuni fundraising pen a tawm pen 10,000 ding in ah lamen ing ka cih dan mah in ah. Tampi tak zong tua live kikal ah tampi tak hong lut ve aw mate. Kua in ciamteh na hi vua. U Pau Lun themkhat break pia phot ni na maw. Kua in fundraising a lut teng kua in hong ciamteh na hi vua themkhat nong gen phot dia. Na mic kihong lo. Kei ka ciapteh khak teng gen ning maw. Okay. Anna Muan in 100, tua ciang Lian Tuang RCM in 250, jail ah hong thun khin hi ci ve ngua hi zong. Tua ciang Pa Hau in 100, Khai Khan Cin RM 300, Suan Ti Thang Hat Lang in dollar 100 i jail ah hong thun khin maw. Tu laitak kei theihna pak ah jail ah hong thun khin zong om in ah, a tuate pen a min a thei, a jail min le a Facebook min tuah thei pak lo maw. Ka tuah theih pen Lian Tuang RCM 250 le Suan Ti Thang dollar 100, Suan Ti Thang Hat Lang dollar 100 maw, jail pan hong thun khin maw ni in. Fundraising zong a mate, kidong nai vet lo hi napi in ah lungsim sukha hong pia khinte tungah zong nakpi takin ah lungdam. Ya, comment ah a ki-at kei te dan mah in ah mate. I pu nangawn a lungsim sukha khitui luang zo pen ei teng mawhpuak hi maw. Tua hi ciangin ah tuni hi a live enten zong tua kipanin ah hong at ziahziah un la. Tu laitak online ah i thuzak dan hi leh i tangvalte gualzawhna kiza toto mate. Kiza toto ni thum ni li aw, gualzawh, gualzawh pen nuam e, i zak ciang zong nuam. Tua ngah a galdote pen hih dan a kimawk do thei lo mate, an nek ding, a tui dawn ding tampi mah, a koi teng pa thau tang teng pai ding, ei teng mawhpuak hi, ei Zomi a kici teng tuni live en teng i mawhpuak ahi teh. Tua kipanin ah na lungsim ah a kisu ziah, a kisukha ziahziah dan in ah hong at ziahziah un la, tua kikal in ah Nu Lulun mate. Nang tu laitak tuni na gen ding a na ready sa teng nang hong gen le teh, tua kikal in ah online ah na na atsak ziahziah un cih zong gen nuam ing ei maw. Hi hei. I thuzakte mate a limci bekbek, numeite lunggulh dan teng mah hi a i makaipipa Pu Pau Lun in hong gen manin lungdam ing mate, i zak tek mah bangin amah bang lian mah a ko a nungah a ding ka hi uh hi mate. I makaite muanhuai in ah khat veivei ciangin ah mite a makaite koi ah om hiam? Mite a makaite in ah hoihtakin makai in ah Zomi Movement supporter te makaite koi ah om hiam i cih kawmkal lakin ah mate, tuni in ah hun manpha tampi hi ah Pu Pau Lun in hong pia. Amah hi leh i theihsa mah bangin ah MP hong sem in ah, tua khit ciangin ah i Zogam a telcing ZCD tel cing ngiat hi mate, mi mawkmawk hi het lo in ah, i Pu Cin Sian Thang hong om nawn lo hi mah ta se leh Kawlgam ai tang in ah amah tuni in ah Zomite zuapa dinmun ah hong la kha ahih manin nakpi takin ah lungdam ing. Tuni in ah ken zong bang ngaihsun ka hiam cih leh ko hi na maivuah nong muh nute pen a lungkia thei lo zong hi lo mate, a khasia thei lo, a dah thei lo zong hi lo hi ung. Hi mah ta se leh ko a dingin lametna bangmah om kei, hih ka sep uh hangin ko a ding lametna bangmah om kei, minphatna le za zong ka deih uh om tuan lo mate, lungsim itna tak tawh kong sepkhiat mah bang un ah, tua khit teh vantung ka tun ciang ka kham lukhu ding hi cih kei zong om tuan kei. Pasian in ka sung vua itna hong tuh, hong guan ahih manin ah, tua hong koih, hong guan itna in ah i minam le i gam i lei hong veisak a, tua veina in tu in ah hih bangin ah note mai ah hong paukhiasak thei hi maw. In ah tua itna le lainatna om kei leh kote hong ding, hong pau het lo ding hi ung maw. Hi mah ta se leh tua itna in ah i thazawm laitakin zong hong phongto kik in ah, gen in, nang na gen kei leh na gam na lei ah i do galte, i galte hang hi, ci-in ah tua itna in ah hong tawsawn ciangin hi mah ve e. Tu laisan takin ah kei pang kei leng, ei pang kei leng, i tate, i galkapte, mite in ah a galkapte uh mate, sum le pai tampi tawh hong kuantosak in, yeikha a pi sawng tawh a kikua hong kuantosak laitakin ah, ei a tualsuakte, i tangvalte mate, an nek tui dawn le thauvui thautang bangmah kiguan zo lo, kicingin kiguan zo lo. Hi mah ta se leh a nungta Pasian in ah ei lamah hong pang ahih manin tuni tan ciang mate, i pil i siam man hi ta leh, i hat man hi ta leh bangmah om kenteh, ahi hangin ah leitang hong pia, i Pasian in hong ompih a, Zomi nam a hong bawl i Pasian in ah Zomite hong dinpih ahih manin lungdam mahmah hang. In ah i galte ahih leh Zomite hong cimmitsak, hong cimmitsak dinga hong pai mate, India gam hi ta leh, Kawlgam lam hi ta leh, amau hong painate a ngimna uh kikhat a hong pai, ngimna khat tawh hong pai ahih hangin ah lam sagih tawnin a ciah kiksak thei i Pasian i muang hi. Tuni in ah hih lai mun san ah a ngai mi tampi tak om hang mate, a nuai ah hong na atsak un. Chin lamte in ah 12 million khawng tawh a gam uh, 12 million dollar khawng tawh na huh ngekngek uh mate. Ei Zomite in i huhna tawm mahmah. Maute in na ne sim lai mate. Tuni in ah Zomi Women Power nong sum nong piak nak uh leh pek khat zong kina sim lo ding a, emergency fund a kizong ahih mah bangin ah, kikhak pah lian ding hi maw. Kikhak pah lian ding, i tangvalte gilkial dangtak in ah koih nuam lo hi hang. Nung kha in ah, nute in ah, January kha in ah sun an ka na tun khin vua, galte hong nai toto ta ahih manin ah bang hun a hong tung ding cih kithei lo ci-in ah, gan thum le sunsiah kitun a. Tu in ah tuate zong bei mang ta, a kicing hi dek lo mate. Phone lai amte a ding zong an nek tui dawn mahmah zong kisam. A vanzat ding mahmah uh zong kisam. Tuni in ah nang le kei in ah hih lai mun san i pau en kei le kuate hong pau en ding ahi hiam? Tuni in ah Zomi kua a hiam? Hih ka pau a thei khempeuh a hi. No a, ko a, no behte a, ko behte a hi, hi Zomi cih bang hi lo hi mate. Simte a cih bang hi lo hi. Zomi pen tu a ka pau a thei khempeuh, a sang thei khempeuh a Zomi hi. Tua ahih manin Zomi nei tuam kuamah i om kei a, i gam zong a nei tuam kuamah i om kei hi. I minam a nei tuam i om loh mah bang i leitang, i gam a nei tuam kuamah om lo ahih manin, hih pen mimal khat bek thu tawh i gam kiveng zo lo ding ahih manin ah, nang zong Zomi na hih leh i gam a nei tuam om lo ahih manin hong pau en in, i vekin ah Zomite neihsa i leitang hi. Nang le kei in ah sum i piak kei leh, i sum le pai tawh i pan kei leh, i thungetna tawh i pan kei leh, kuate hong pai ding a hiam, kuate in hong zun ding a hiam? Lai Siangtho sungah i minam, Pasian in a minamte a ding galdosak mah e. Ahi hang a ihmut kawmin ah a minamte khut sung, a galte amau khut sungah na pia het lo hi ei mate. In ah amau zong do, tua kawmkal ah Pasian in a dopih in ah a kisap leh tunpite na zangin, a kisap leh aksite khawng zong na zang ei. Pasian in lam tampi tak nei mate. Gualzawhna pen Pasian in hong piak ding ahi a, ahi hangin ah ei zong pai in kuan in i sep loh a phamawh ahih manin ah, tunin a pai a kuan a sem mite, i gam leitang a hu a vengte nang bangzah tawh panpih ding na hi hiam? In ah tunin ah a nuai ah comment hong at ziahziah un maw. Tuni pen ko zong mipite genthei in ah Sak le khang ah zong kigen thei kawmkal ah bangmah sumdong nawn kei ni ka cih uh hi in ah, a hiang om zo lo. Tangvalte gilkial dangtaknate za a sep a, tuate ka zak uh ciangin ah om zo lo hi mai mate. Bang hiam cih leh tua hong ngai nu le pa, sanggam u le nau khat le nihte in ah, no zong na piak nop uh leh kote pen no a dingin ah, na hong sepsak agent ka hi lel tak vua. Nong piak zahzah uh mate, i gam ah ka na khak pahpah lian ding uh ahih manin ah, muanna lungsim tawh nong piakkhiatsa uh tampi tak omte banah tuni in zong i gam a ding khatvei ma pang lai ni. I gam i zun i puah loh a phamawh hi mate. In ah i makaipa Pu Pau Lun in hong gen thute i lungsim nakpi takin hong sukha in, i laitangte nai in, i nehnote suak hi mate. Tuni in ah hih banga makai hoih hong pia Pasian tungah zong lungdam mahmah hang. Khatvei ciangin ah a ko zong a zung le bal nei lo bang dan khat in numeite a awngawng bek dan in ah hong ngaihsun kha kei un. Ka mai, ka nung ka mai vuah mate. Mipilte, misiamte nong makaih in ah Pasian in ah, ka gamtat dan ding uh zong hilh in ah seppih ding mipil misiam tampi tawh hong semkhawmsak ahih manin nakpi takin ah lungdam ung ei. Amah su kiangah gen kik ni mate, Pu Pau Lun, a gen nop om lai diam? In ah amah su am nai kei leh, Pu Pau Lun pen a mei zong kisia in mate, amah zong vai tampi tak nei ahih manin ah. Mah su mei maw? Ok. In ah Tulsa pen tuni khuahun vot mahmah. Pu Pau Lun a om lai hia lem? Gen nop om neih lai leh amah pen a hun kigak mahmah kawmkal ah mate. Om nawn lo dan a hia leh. Amah, a om nawn lo dan hinteh mate. Ok, in ah Khan Lun hong kipiak beh khawng om na leh kei bang na en kha man kei ing ei. Nang hong na muang ing, na aw bel kiza kei maw? Na aw kiza kei ei. Ha, a ko, nang a pa ko hong kipia lai, hong kipia om lai in maw? Ok, ok. In ah kei kiangah hong kipia pen khat hong, tua zong na ciaptehsak, na ciaptehsak lai vo leh. Australia panin zong kipia thei. Pu David Khupson in ah Australia dollar 100 maw? Tuni pen live khah ma na lengah sum hong kipia khin ta, lungdam mahmah maw, hong pia mimal khempeuh Topa tungah, Topa na zah tampi nong hong thuk kik hen. Dena Pu Pau Lun gen mah bangin ah i minam i gam a ding na piakna Pasian nasem ahi maw? Pawlkhat ten ah mawksup khawngah kingaihsun maw, mawksup peuhmah lo ding hi teh. Leitungah maw, nang kum bangzah a nungta dingin kingaihsun na hiam? Sauvei kinungta lo ding hi. Tawmvei khat na nuntak sungin na gam na lei a dingin na piakkhiat zahzah tungah kisikna om lo ding a, bek tham loin na sih khit ciangin ah na minamten nang bang ci-in hong ciamteh ding ahi hiam? Na sih khit nungah na minamten, aw, hih nu hih pa a dam lai-in ah, minam a ding hih sem khin ei, minam a ding hih hih khin ei cih hong cih ding pen, lunggulh lo na hi hiam mate? Kote bel ka lunggulh man vua a sem zong ka hi tuan kei uh maw? A hiangin ah Pasian deihna hong guanin hih manin, a kisem. A hiang a pil a siam mi tampi tak. Tu-in ah na pilna na siamnate Zogam a ding na sunkhiat hun hi lo ahi hiam? Kote sangin pilzaw siamzawte tampi tak om ahih manin ah mipil misiamte, hong kipan un. Tua khit teh tuni live ah mate, Kawlgam ah, lawm le gual tampi tak. Kei bang, a teek lolo, a ham lolo ci mai in, a khangno lolo mate. Kei dan gualgualte, sipuai business a sem tampi tak zong om khin ta. Pa gualgualte zong om. Tuni in ah ei khang ci mai ni, i khang tuat, i gal thu a za khempeuh Kawlgam sungah na om le zong, na om mawk nawn kei o, na gam, na khua, na tui a gal tung ahih manin ah. Tuni in ah tangvalte a dingin bang deihsak na hiam? A bangte tawi le deihsak na hiam? Bangte ne le deihsak na hiam? Women Power tawh hong kizom un. Na deihsak nam tektekte uh hong ngahsak ding hi ung. Man hong zah in hong puak kik ding hi ung mate. Tua zah takah ko amah khan nei mate. Hih ko kong thugente uh, ko mimal hamphatna ding khat zong pha lo. Tua khit ciangah nong piak uh sumte mimal hamphatna dingah a zang ngam ding khat zong pha lo hi ung. Itna le deihsakna le thumanna tawh i gam a ding ka sep theih lian pen uh uh. A om khak le ci a hong kipiakhia bek ka hi vua, pil man le siam man hi lo in ah, itna le deihsakna ka neih man uh hi zaw ahih manin ah, tuni in ah Zomi Women Power tawh hong kizom un. Australia panin ah Pu David Khup Son kiang kipia thei ding a, Malaysia zong Ni Nuam kiangah kipia thei ding hi. A munmun ah We Love Zomi ten zong na huh thei ding a, Kawlgam sunga te in ah Zomi Women Power at Gmail, Zomi Women Power Facebook page panin ah message tawh hong contact un. India lam ten zong tua bangmah in hong contact un, na GPay ding uh hong gen ding hi ung. In ah leitung buppi panin ah sum kaikhawm in ah i kulhpite ciang khawm ding hi hang. I kulhpi sungah gante hong lut ta ahih manin ah i hawlkhiat loh phamawh hi. Inn neite in ah na inn sungah gante, ganhingte mate, hong susia nuam, hong lut nak leh inn nei huang neite in a kihawlkhia ngeina ahih manin ah, tuni in ah i huang sung hong nawngkaisak khempeuh a gam neite in hong hawlkhia ding hi. Tuni in ah gam sungah na om lai leh zong tua pen gam neite a, gam neite hi lo na hih ciang vua hong kihawlkhia ding. Bang hun hun ah hiam kithei lo, hong kihawlkhia mang ding hi. Tua kipanin launa le linna tawh na om un. Tua pen kote tawh hong hawlkhiatpih ding pen Pasian ahih manin ah, tua Pasian kote tungah hong om ding a, ka gam ka leitang vua hong leng lapak na hih manun na ciah kik loh phamawh ding uh hi cih tua hong gen nuam ing ei, message hong khak nuam ing ei leh. Aw, ken dena sum a kipia thak teng gen ning maw. Gen ta ning. Follow. Mah lo. Sisa ka ye u cing. Na aw kimi uai khan lu nong gen o leh. Tu laitak U Cin pen amah zong a tax season ahih manin buai ahih cianga maw, ko teng U Cin om lo ahih cianga hong na tel siam bo maw, hong hahkat mahmah ka hi uh. Tua ciang i ngahsa maw, khat pan hong sim kik ning maw. Ana Muan in 100, Lian Tuang RCM in 250 hong zel khin, Pa Hau in 100, Khai Khan Cin in RM 300, Suan Di Thang in 100 hong piak pen hong behlap hi a, i Pu Pau Lun thugen tha ngah lua ing cin 100 hong behlap in a, 200 hong pia in hong zel khin maw. NSSN Hani a cih pen in a Kawlgam sum 100,000 maw. Tua khit tak ciang NL Piang in dollar 100 hong zel khin maw. Tua khit ciang Simon Khual in dollar 100, Pi Muan Cing Zoheisa in 77,000, Daniel Goodman a cih in a dollar 100, D Lian Vung, Vung Seu in RS 1,000. Tua khit ciang a Khualpu Zomi in 50,000, Kawlgam sum. Tua khit ciang Pu David Khup Son in Aussie sum 100 maw. Lam Cing in India rupees 1,000. Cia Khual in a Mali sum 100 maw. Tua ciang sayen i ngahsa maw. Lungdam ei, a gawm bel a tu tel bel na gawm suksuk zel in maw, pau zel kawmkal in a. Den ciang Kawlgam le Malaysia i khen zawh khak leh zong maw, tawmkhat na khenpih lehang, khenpih lehang zong maw. Den ciang tu tel thei nuam ding i te, mipi ten zong thei nuam pah ding bangzah ngah hiam cih mate. Phone lai a te gilkial dangtak a koih lo ding, tua khit ciangin a i cih mah bangin a, i gam a ding kipiakhia buang, mite sum tampipi tawh ong kuan mate, sum le pai peh tawh gualzo ding hileh ei sanga i lawmten gualzo zaw ding. Ahi hangin ei lamah Pasian ong pang. Thuman galdo i cih ciangin a bang hiam cih leh, thuman lamah i om kul e, nang Pasian in bang dinga ong bawl e hia? Thuman a panpih dinga ong bawl mate. Zomi a ong bawl leh Zomi a na dinna pen na thumanna. Ina, tu ina Zomi Nam Ni zong tung ding hita mate, sau vei lo ina Zomi pen i ut ut ina, i deih dandan ina, i khen lo ding hi hang mate. Zo le mi kituai ding ngiat ding hi. I ngeina ah Zo an, Zo vok, Zo lai, Zo thau om a. Zo bek amah bek mun khat ah om leh senpi het lo ahih manin ei mihing Zomi kici pen bang hangin khen sese ding na hi hiam? Mate, ina hih laigual thupi kei i cih leh zong gawmsuk lel le hang bang ci sa na hi uh hiam? A thupi lo ahih leh mi zat bangin zat ding hi lala mate, mi gawm dan mah in i gawm ding pen, ei lai lam a makai hi lo i teh, lai lam makai ten Zomi gawm ding a cih leh gawmsuk ding hi lala. Khen kiteisak le kipum theihsak a khen suk khen toh zong a kul hi lo ahih manin ah Zomite kipum khat ding i deih leh Zomi la a laimal gawm ding a kici leh zong i gawmsuk pah ding hi mate. On a tua hi kei leh lah a Zomite a di, Zomite tungah lah fundraising nuam veve a hiang a lah a Zo khawng bek tang zat cih khawng ei a tua ci ding hi lo a, Zomite khempeuh Zomi ah kipum khat ding hi hang. Koi ah kipum khat ding? Chin nuai ah maw hi dek lo hi mate. Zomi nuai ah kipum khat ding hi hang. Zomi nuai ah i dinna a man ni ni ciangin ah, i kipum khat ni ni ciangin ah, Zogam leitang, Kawlgam leitang Pasian in ah ei khut sungah hong pia ding a, Pasian hangin ah, mite lakah i maizum nawn lo ding a, i maitang ah tangin ah gualzawhna i mu toto ding hi cih maw? Ina, Masu nang, na lai, na maite a senpi thei ta hiam? Na za uh hia? Kiza thei mah e. Ok, ok. Ko lamah, na theih theih i sa dan vua mate, ice storm om kei cianga dena mei piat va dai cia maw? Sorry peuhmah ei, bang tan tung ta, sum bangzah, sum na ngah ziahziah uh hia guai? Om mah ei, hia zong nang mungin zong 50 hi lai ei. Lungdam bang ei. Den ciang thupha guah zu lo ding kisai na, den te tam lo ding kisai na tun Satan zen nang lut phot ta dih, mai khong pai lo ta dih cih dan hi na maw? Ok, ok, zom toto ni, zom toto ni. Na at ziahziah vo maw guai, tuni pen i target pen dollar 10,000 ding hi ei maw? A kitangsapna munmun a zat ding hi ei maw guaite, hite pen. Hi tengah zong dollar 300 ci ei, JS Khai in. JS Khai in. Dollar 300. JS Khai in dollar 300 ci ei. Dollar 300 maw? Wow, amau Australia sum khan teh. Dollar 100 ci dan. Dollar 100 maw? Ha, Ginlal. Ok. Sianpipa Facebook min Pu Thang Go Khup in dollar 100 maw? Cia Khual. Tua teng hong lut thak maw? He, lungdam ei, Khan Lun hong na huh den ciang hong gawm gawm ning. He, hong na gawm sak hong gawm gawm in ci Khan Lun in. Hi e, hi e. Lungdam hang ei, lungdam hang ei, guai, zom toto ni ei maw, tu laitak, i gualzawh laitak a, i galkapte a thadim nang mate, a lungkiat lo nang, amau gal dodo in a, ei hi lam pan a supporter ten bangmah khak zo kei leng, a la, a bang dan a le ci ding ai ciang, tu laitak a thahat semsem nang maw. En pen hi teng pan a panpih ziahziah ding hi hang ei. Dente tua khong zasak leng amau bangzah ta lungdam ding mate, ko hi zah sum hong ngahsak ung ei. Na duhduh ne vo, na thaneih nangin a na na ziahziah vo ci leng amau bangzah ta lungdam ding cih ngaihsun kawmkawm in ah, i neih i lamte sit khia lo in ah mate, tuni in ah pau in nge ngai ni, mapang nge ngai ni ci hi teng pan in ah hong zawn phapha nuam ing. Zelle nading a phone lem pen hong khak vo nunute aw ci. Zelle pen maw, zomiwomenpower@gmail.com hi ei maw? zomiwomenpower@gmail.com. Piang Ngaih ko zong 100 ci ei. U Cinpi kiang na pia nung ei ci ei, Piang Ngaih maw? A gei a U Cin cia na na ciamteh uh leh. Tua khit ciang hia Lian Khai, kei 150 dente ka mante hong Zelle ning maw ci ei, tua pen bel sayin lut khin hinte maw? Teng pa up, up, up cia hong huh zel Lian Khek tungah zong lungdam ei, khat veivei ciang ko na mu lo thei maw, kong sim kei uh le no tua dan in ah hong na huh zel vo cih zong gen nuam ing ei. Na na atsak ziahziah lai vo. Dollar 300 biau bo. At khin ta, JS Khai dollar 300 at khin ta ei maw? Lian Star zong leng ziahziah ei, star zong leng sak ziahziah vo, khat veivei ciang ko zong star kha khat ciang maw, dollar 500, 600 khong ka ngah uh ciang ko nupi teng na nuam mahmah ka hi uh maw? Star zong pia ziahziah vo. Ka Facebook ah star na neih zahzah uh, tuzan hong lawn khia ziahziah vo guai. Hi ei. Ka sim a star khong, khat veivei ciang star a tawm khong ciang i tha khong nem kei in maw? Star na tamsak dih vo. Zomi Women Power sungah sum a lut teng pen bel na theihsa dan vua mate. Na huhnopna penpente tungah hong kizatsak lianlian hi na maw? Tua hi na, muang takin ah hong pia khia ziahziah un ci zong gen nuam ung. Tha ngah i ngei lawm i naute video khawng i et ciang e, sleeping bag khawng a na pua gige khawng ka muh ciang kei na piti lua e maw. Hi ven, hi ven. Zong Zo Khan Khual mawtaw khawng tawm paina tawmtawm kimu kha zel maw. A bek a kimu kha lo e. Tua cianga na piti mahmah. Ko piti bangin no a piakhia mite zong na piti ding hi uh teh mate. Ko teng i piak hi hel hi zenzen lo a. Tua hong en mipi teng hi tawh i nasep khopna munah Pasian kithutuahna munah Pasian in na lianpi sem inah tuni inah i na i piakkhiatnate mitin mu tangvalten pua lengleng mate. Guaite bangzah taka i lungdam a, Zo Khan Khual khawng a na pai limliam cianga na i lungnuam e mate. Tua taka a pia khia mimalte piti mahmah ding hi uh teh. Tuni-in zong Zogam a dingin na piakkhiat nai kei leh maw hong piakhia o. Khatvei ni ciang gualzawhna muh ciang nang bangzah in a Zogam galkapte na panpih hiam cih question nang le nang na kidot hun om ding ei ve. Na lupna tungah tua ciang na panpih nai kei leh kisikhuai mahmah ding hi. Mite in a nuntaknate sati in a luangkham in a i gam a ding na do. Nang e le i gam a ding bangzah luangkham. Hih nai ngai ik awlmawh keng na ci hangin a, gal a kido ciang na tai hia, na lau hia? Tua pen nai ngai hi hi pah. Lau keng, bangmah thautang zong lau keng na cih leh pen bel tua pen thu khat hi in cin. Ahi hang nai ngai hi na theih loh hang na khua sungah gal hong tung hi ven. Thau hong kikap hi ven, tua ciang na bu hia? Tua na lau theih leh tua pen nai ngai hi ahih manin a, tua pen nam vai, minam vai ahih man, ei a pen nai ngai hi ciang bek hi lo in a, lumiu hi minam vai ciang tung i hih manin a, ei le ei i kidal loh a phamawh hi. Hih ei le ei i kikhava na tungtangah Pasian zong a lungkim ding hi mate. Na innkuanpihte na khava zawh kei leh innkuan, na leng khava zo lo cin Pasian mawhna hong tung zaw ding mate. In a, hih banga piakkhiatnate a supna om peuhmah lo ding hi. Pasian zong thukim ding a, piakkhiat leh ten na lungnuam mahmah ding hi. Na ihmut bang nuam ding hi ei ci maw. Hi ven, hi ven. Ama paukal in a, Lulun paukal kei bang sum teng pen na sim ziahziah e. Sim man lo ding dah lo in a. Vung Hau Mang hi na. Aman India 1000 pen Niangsen Zomi kiang pia ding ci ei maw. Tua hi ciang Vung Hau Mang a gei a Niangsen Zomi 1000 na na cihsak vo. Tua khit ciang NK Nau Biak kei 100 Ni Nuam kiangah maikal a na pia ning ci, Ni Nuam hi leh Malaysia maw. NK Nau Biak in 100 pen Malaysia Ni Nuam kiang na pia ding. Kam Mang in Masu in a sumbawm ip khat khawng pia leh ai ve ci. En pia khin ziahziah i veng Kam Mang, kei piak zah hong dem ziahziah ve vua Zogam galkapte a ding maw. Kei piak zah, kei sep zah na sep uh ciangin ah hong pau leute ci khat zong gen nuam ing ei. Kei pen Zomite a ding a kipia khe ngiat nu hi ing ei maw. Ok, tua khit ciang a Lian Khek Up ci, Lian Khek in bang hihsak kei na, lungdam mahmah maw. Tua khit ciang a, ko bang ZDF a 4000 le bangza ka piak uh bang a khak khin setset hi ung ei maw, ban nawn lo. A pia lo tata pau ken la maw, a pia tata te ka pau bangza hiam? Innkuan zah, a innkuan mimal zah zah mate nungkum a. Innkuan mimal zah, mi sagih ai a kipia lian hi ei maw guai. Pen khatvei ni Pu Mang, khatvei ni Pu Mang Sen in ci lai ko innkuan lungdam, tua nungkum a zah pen tawm sa beng aw. Tu kum kum khan ding wa. Double ci lai lai. Ka ip bel 3000 khawng bek pen tua sang na pia khin ing ei ci khat hi ei, Kam Mang theih ding in a maw. Ok, tawmvei sum teng sim phot ni, i mangngilh khawng om khak leh. Kei Mali sum 4000 maw, ci zen ei hia U Khual in a. Lungdam taktak ei mate. Hi zong block ve vua. Ok, ok. Kei bang a lam man lo nge, a sum teng en zaw kai ciang. Hau Pu Sukte in, kei 100 koi a pia ding ci ei maw. Hau Pu aw, zomiwomanpower@gmail.com a na Zelle pen maw hehpihna tawh na mek uh ciang maw. Enroll as ci ding na, Zomi Women Power ci a dawk le bek na hih vo maw. Hi kei le pen amah khat veivei ciang a dawk kei le pen a tung lo ding ai ciang maw. zomiwomanpower@gmail.com ah na na hihsak vo maw, na na khaksak vo, lungdam. Ka laisai hiah a lompi khat e. Hih pen bel a zuaupi hi inteh, Susu ci ciang a bel a zuaupi hi, kei Malay sum 4000 maw ci, U Khual a cih pen bel um khol khang. Min angry khong pia i cia maw. Kiphinna hi lo maw, hih pen maw. Kei nong phin uh le bel tattat hi na, tua pen bel minam a ding a kisem hi na, na mawk ciakciak kei vo. Ok, tua 4000 pen hih tuak kei na maw. Ok, fake te pen bel nana media te nana bansak ziau leu te maw. A taktak pen kei bang ka lunglut lo nate en vet keng no hun pe kei vo khang Zomi khangnote maw. Hun bei liang ina kei nong to hang bang mahmah ngah lo ding cih pen thei leu te maw. Na khantoh nadingte uh nana sem di vo guai. Tulaitak pin, bang a le, tulaitak hi US ah mate. US ah, Donald Trump mate, nasia mahmah a gam pen puah kik ziahziah hi ve. Tua a huh pen tulaitak leitung bup ah mihau pen Elon Musk ahi ve maw. Tua tawh amau pen DOGE, Doge cina amau hi a phuai a sipi khat om ci pak aw, kei zong tua gam vai bel tua zahpi a tel keng ina. Tua a phuai a si sungah nasem teng pen maw, khangno bekbek ahi ve, kum 25 nuai teng e. Tulaitak hi tengah khangnote hi ko live khawngah ko nupi khawng ong phin nuam a ong lut teng pen na hun uh bei lo mahmah. Mite in hi US gambup a honkhia dinga mite in na sem ziahziah maw. No pen hi ko nupite khawng pen nong phin uh hang no a ding bangmah metna om lo, na khantoh nadingte na en unla na sem un cih zong gen nuam ing ei. David Lee zong nana bansak vo hehpihna tawh. Ahi lo lo teng kah ziahziah tai, mi gina lo hon khat maw. Ei Zomite hi dana kithutuak leng pe amau maw. Amau mi gina lote pen group pi nei e, tulaitak a group sungah bang, hi Zomi Women Power lut inla na phin ziahziah o, ma su ahi zong mate, na nawngkaisak vo ci amau pen tua dana na kikum uh e. Tua hi ciangah ong lut ziahziah hi na phamawh lo. Bangzah nong lut uh hang maw, no kong block ding uh pen just one click maw, baih mahmah. Nong et sim nop uh le ong en sim unla, nong et sim nop kei le ko bel ong block ziauziau ding cih khat zong gen kawmkawm nuam ing ei. Ok, ya ko zong ko Zogam tangvalte a ding chet teng khat kipe ning ei ci ei. Khan nuam in maw, kipe nambat pen, Nu Lulun in nana khak pahpah uh maw. Nu Lulun khan nuam hi ei. Nana ciamteh leh teh khan nuam in Kawlgam sum teng khat ci ei maw. Ka khen khak om hia sum sayin len pen. Sum sayin lente in, na khen khak uh om hia, ka khen khak ken bel hi tengah a sum teng sim nuam lua kisa ina amau a fake account teng kah ziahziah mawk ai ca maw. Hi khat beng sim ding ka hia le. Tua khan nuam sem zong sem, hang zong hang cihte pawl hi na maw. A sem lote a pau ciang zang. Khat vei, khat vei sit kik dih hia le i ngahsa teng. Khat vei a patna pan maw. A patna pan maw. Tua le a total maw. Ok. A patna pan hong sim in cin ngaihtakin a kei dan in a hong ngaihsak ziahziah la hong sim setset in la. Tua tengah na min uh a pa kei le hehpihna tawh khat vei hong atsak kik vo maw. Hong nawh, oh, ya, kei zong Kawlgam sum 50,000 pen nana ciamteh pak aw le Huai Cing ci ei. Huai Cing, Kawlgam sum 50,000. Oh, ciamteh khin. Tua bel. Oh, ciamteh khin maw. Ok, ok. Tun, Khan Lun in maw, tu ciangciang ama kiangah sayin a lut teng, ong banga, ong sim ziahziah ding maw. Ong sim ziahziah cianga, tua tengah no min a om kei le hehpihna tawh ong atsak kik vo maw. Ko hi tengah mess up thei ei cianga maw. Ong sim setset aw le, mi zong tam ta ding ai te maw. Ok, ok. Khatna Ana Muan dollar 100, Lian Tuang RCM 250 zel khin, Pa Hau dollar 100, Khai Khan Cin RM 300, Suan Di Thang Hat Lang dollar 200 ung zel khin, NSSN Hani, Kawlgam teng khat, NL Piang dollar 100 zel khin, Simon Khual dollar 100, Pi Muan Cing Zoheisa 76,000 Kawlgam sum, Daniel Goodman dollar 100, D Lian Vung, Vung Seu, India 1,000, Khualpu Zomi Kawlgam sum ciat 50,000, Pu David Khupson, Aussie dollar 100, Lam Cing, India 1,000, Cia Khual, Mali 100, Sianpipa, Pu Thang Go Khup dollar 100, Gin Lal dollar 100, JS Khai, Aussie dollar 300, Nang Mung dollar 50, Piang Ngaih dollar 100, U Cin Pi pe ding maw, Lian Khai in dollar 150. Tua khit ciang Vung Hau, Vung Hau Mang India 1,000. Tua khit cianga NK Nau Biak Mali 100. Nia nuam na pia ding maw? Haupu Sukte dollar 100. Huai Cing Kawlgam sum ciat 50,000, Khan Nuam in ciat 100,000. Hi leh a veka gawm dollar 1,300, Aussie 400, Mali ah zang, tua khit tak ciangin ah India 3,000, Kawlgam sum pen 327,000. Ok, ok. Dia Kawlgam sum cina maw, 100,000 siam a ci ei. Sayin thak pana na ciamteh uh dente tua teng kisim kik zo nawn lo de ciang maw. Dena na ngahsa teng a tu tel teng gawm kik ziau ni na sayin thak dal khat ah Kawlgam sum siam a in, 100,000 na na cihsak o maw. Siam a. Tuni pen maw, i zak dan i muh dan a maw, Kawlgam ten pen amau a di hamsa mahmah napi in amau vei e, bang hang cih leh amau a mun a mual a om e maw. Tua in ah, 100,000 ahi zong 50,000 ahi zong tun 100,000 maw, hong lut kik kik in ah. Kawlgam a ten zong pia ngam in ah tun a en pen 755, US a omte in hong at ziahziah lai un cin zong hong zawn phapha nuam ung maw. Ko bel ko i piak zawh tan ding hi Zogam galkapte ci a bel ko bel a pia khin lua e maw, ko ka don uh pen hi pen ka thatang uh kong piak khiat hi na. No a pia nai lote in no i limit khat a cin nai kei leh hong hanciam lai un ci-in ah hong gen nuam ing maw. Hong hanciam ziahziah lai vo guai. Tu laitak pen gal a tung ding cih dan hi lo in ah a tung e. I gam hong kiluh sawm tua pen a kidal ai ve. Maw, sum le pai kisam, hi dan a kimawk dal thei lo, sum le pai kisam. Online tungah i Zogam galkapten gual a lelh pian ciang i maizum hiauhuau a na om uh leh tuni mahmah na piak khiat ding ni hi ei maw. Ei teng ma pangkhawm leng kua lau ding a cih dan a, silong chian di a maw. Hong hanciam ziahziah lai vo guai, Kawlgam na ten pia ziahziah buang, US pan a en ten. Tuni a en limlimte in dollar 100 ta bang kihel leute bel a tawm pen maw. A tawm pen dollar 100 ta bang kihel leute bel a hoih hi ei maw. Dollar 10,000 peuhmah kisam hang ei. Tua hi na, amau a kisap, a duh, a deih teng uh leisak ziahziah nuam hang ei maw, ei teng in tuni live panin ah. I makaipite bang mate. Khitui luang liang a hong gen, no na lungsim hong khoih kha nai lo maw, kei bang dena ciah hong vat kai ciah ka gen ding bei vat tawh ka mei kisiat tawh. Lem bilbel. Cih dan in ah no na lungsim hong khoih kha nai lo maw guai. Tua kan in ah zong koi cia fundraising ding cih gen thei nawn kha ngei guai. Ok, ya, Naulak El Lian Pin ken zong hong khak i ngei ci bangzah i tam. Thei lo. Hong gen khin maw amau. Hong gen nai lo. Naulak El Lian Pi muang mahmah hang ei, US a lan tawh hi na dollar 1,000. Portland pan hi ei, Portland pan hi ei. Tua lo a nuai a zong om kei lai ve aw. Na mai na khak o Khan Lun na ngang lut. Ti Cin Cin in zong India 3,000 ci ei. Ti Ci Cin maw, Ti Ci Cin. Dena ka gen pen maw tua a thak teng a thak a na ciamteh ziau le te a min khat vei sim kik nuam hi ciam maw. Ciamteh in na ciamteh. Sum kemte na pak di vo. Thangin in dollar 50 ci, Thangin in dollar 50 ci. Naulak Lianpi, El Lianpi na dollar 100 hong thun khin mah ei maw. Tua khit teh JS Khai in zong dollar 300 Australia na khak khin ta ei maw. Ina Australia pan zong guaite hong pia ziahziah lai di vo mate i gam. Leitung mun khempeuh pan a kipia thei, Malaysia in pia, Australia in pia, a dang gam a Zomi om lo maw, Zomi om lo hiam maw. Oh, Macau panin zong a pia ve. Eh, Macau pan zong pia mate. Macau pan. A dang gam Singapore, Korea, Japan cih te khong a Zomi om lo. Thai a te zong. Thai a te. I gam in hong ngang ngiungeu ai maw. I gam in hong ngang. I mai pan khop kei le mate i gual lelh ciangin a lah. A phun nuam vive, a ko nuam vive, a heh nuam vive ei leh tuni mahmah na hehna teng uh sungkhia vo. Thanglam in dollar 200 ci ei, lungdam lua hang ei maw, dollar 200. Mi khat in 200 tang pia leute tul tampi tak kingah di ziau veu tuni maw. Mi 700 bangin en maw kiveute. 140,000 a kingah ding ahi ve guai. Tuni a mi khat in 200 tang pia ziau leute 100,000 val a hi thei guai. A hi thei lo limlim lo, okay ci ziau leute. A ngah ding hi ziau e. NUG ya khualpi a ci pen fee account pen zong. Ken zong ong block ni ngei, kei piak zah na piak uh ciangin ang pau vo maw, hi putek lim khat zong block photphot ne guai. Hi bangte khawng kideih kei. Fake account limlim tawh mang, ong lut kei vo. Pasal nei uh le no account tawh ong at vo maw, kei bang ka at nop teng at ziahziah lel veng. Meidawi siu cia ta sina. Fake account a lai at ina no account tawh share kik cih khawng pen meidawi vai lua e. Pasal vai lo lua. Van Lal Sum Nau Lak in kei Australia 50 ci. Van Lal Sum Nau Lak in Australia sum 50 hi maw. David Khupson kianga na piaksak o maw, Pu David Khupson kianga Van Lal Sum a na ciamteh lai ni mate, hiah Australia pan hileh tuni 350 kingah ta maw. Zomi Thau in 200 ci, Zomi Thau pen mi mah maw le. Tua hoih tak sit phot ni ei, kei bang um. Zomi Thau nang pen mi mah maw, mi mah na hih le na khak khit ciang receive ong khak o maw. Ke Australia pan pen ong lut ziahziah le kilawm ve o maw taw. Lulun pa in zong Australia pan a 50 ci. Lulun pa. Lulun pa Australia pan a 50 ci. Pu David Khupson a kianga na piaksak un maw, Pu David Khupson kianga. Pa Thang ngei ta maw. Ziahziah vo, pe khe ziahziah vo. Zomis Piang in zong dollar 50 ci ei, dollar 50. Pu Thomas Piang hi ei, Zomis Piang. Ei, Pu Thomas, lungdam ei, tua sanga zong a nunga bem khat nong behlap le zong lungdam veve lo ding, nupite bel nuinui lel nung ei. Zomis Piang, Pu Thomas Piang. Zomis Piang in 50, Thomas Dongpi in US ka tun sumlun nei nai lo hi mah leng ko innkuan ai ning dollar 30 ong pe ning. Bank cih bang cih lah nei lo kithuza ni e, ci ong pe ngeu ngau nuam hi ei maw. Tua nante pawl meigong nu sathau a cih dana nasep zong nei nai lo, sumlut zong om nai lo hi mah ta se le ong pe khe nuam cih pen dollar 30 ahi hang dollar 30,000 tawh na ciamteh ung ei maw. Nakpi takin a lungdam ung ei, Thomas Dongpi. Thang Suan, 50,000 nute ci, nang zong pe ve, nang lah Zoland bekbek a pia, hi lamah zong pia o. Tua sang Masu Mel Hoih Facebook ong block na hia ci. Aw, hoih ong sa maw, ong unblock kik ning maw ka man ciang. Man Lam Cing, kei zong 100 na ciam, na ci ning ei ci, Man Lam Cing, Man Lam Cing 100. Hello, Zomi dam sawt hen, ci lungdam lua ei maw, ong at ziahziah vo, ong sim ziahziah ning ei, thangah takin ah. Cin Cing, hih pen koi ci kisim a le ba. Ci Cin Mi Lon, mi bang a? Ci Cin Mi Lun. Ci Cin Mi Lun. Ci Cin Mi Lun. Kei zong dollar 100 ci ni maw, zel ang khang ni ngei nute ci, lungdam lua ei, lungdam lua. Lungdam ngaungau ngei. Lungdam lua ngei maw, ngat ziahziah pen i tangval ten na en teitei ding ahi maw, a gim uh ciang maw, tha kisam e, tha kisam a, tha na la ding uh hi ei maw. Zan ni maw khat bang, group khat ah amau a ding ah zan lo ta ding e, khat pen in ah kei i mun a i bet keng ei tuni ci duty ah om giugeu ei ve i tangvalte maw. In ah i gam i lei pen a kimawk uk theih hi lo. Duty ah om ngiungeu uh hi ei zan ah i mu lo a maw. I galte pen koi lam pan hong suak ding cih thei lo in ah amau pen i gam leitang hong susia nuam ngiat a, a munmun pan a hong pai hi mai. Tua ahih manin ei zong tha neihsa, hih pen nausong puai hi ta, mate, nausong puai hi ta. Amau zong i gam leitang ah hong lut to gawp nuam a long ahi in ah, en zong deih tak a hawlkhia ding. Zam Thang a sawm. Mate, tu laitakin i block lo a phamawh hi cih maw. I thaneih khempeuh tawh i block ding. Tua ahih manin ko zong a khawl thei hi lo, a gim lo hi lo, mate, khawl thei lo, ka gim uh hangin ah, ka tha uh hatsak kik in ah ko teng mah khat le khat tha i pia in ah, i gam a ding in ah, a lun na nga na aw. In ah i gam a ding a, ge final kisui hi ta, mate guaite. In ah tua final kisuihna nang bangzah tawh hong pau hen ding na hi hiam? In ah i gam pen ei khut ah om ding a tua nawh takin i pan kei leh galte mun khat bek pan hong pai lo in ah mun ci teng panin hong pai ahih manin ah i tangvalte sun tawh zan tawh ihmu lo a omna mun san ah lipu bung khat bek na dandawn le uh e bangci sa nei uh hiam mate. In ah a za a vanzat dingte uh kicing lo in ah galdo ding cih bang piang lo ahih manin ah tutan ciang hong sik Jehovah Jireh hi mate. Jehovah Jireh in na piakkhiatna hong dim kik thei lo ding ahi hiam mate. Pia in hong dim ding hi a cih mah bangin na piakhia in na belhawm ah Pasian hong dim kik lel ding hi. Hih pen i gam a ding nasep hi a. Leitungah maw, Lai Siangtho sungah minam le gam a itte mah Pasian in thupha pia hi maw. In ah gam le inn lei na it zahzah uh hong at suk vo. Hong at suk ziahziah. Zamthang Hatlang in, Zamthang Hatlang in kei zong 50 ci ei maw. Zamthang Hatlang. Nute mah thupi ei ci ka et bek zong tha ngai ngei ci et tha bek na ngah kan la sum a pai zong lawn khia ziahziah vo guai. A sum a pai zong kisam hang ei, ya buan li a mi 500 hong tung ta ci ei, ci tangvalte a ding i piak lo phamawh ci ei. Tua ahih teh a thei vive ai leh mate sem khia ding maw, action kisam maw. Ei mite pen online pana bel kithei ngengai pongmawk e. Tua ci leh, tua ci leh. Mate, kici ngengai na, a sum a pai ciang pia khia lo pongmawk i cia koi ci ma gal kizo thei lo e maw. I zawh nop leh sum tawh ma pan kul maw. Ok, kote nih bekbek hong paupau zong sawt pian tai na mate. Zogam leitang a king mateng khawl lo e. Ke, la khat ngai khawm pan ni maw. Tua laitakin ah, tua la na ngai khawm zong na sa ziahziah un la mate, Zogam leitang a king mateng khawl lo e tawh. Tuni zan tha la khawm ni na tua kikal in a ngat ziahziah la sum ciamtehte zong a innkuan mai na buai mahmah na maw. Bangzah ta nop ci mate Zomite bangzah ta kithutuak hiam. Kipia ziahziah hi ven. A dang live te hi dan a kipia ziahziah kei bang a en lo kei mu ngei vet kei veng aw. Hi dan a kilawn ziahziah star khong a leng ziahziah ci khong a mu a mu ngei lo hi zen hi ngei maw. Tua in a hanciam ziahziah ni. Star te zong lawn ziahziah la sum le pai tawh zong hong lawn ziahziah vo. La hong hong phot vo le maw media lamten maw. La a ready masung pau lai ding. Nuai uh tawh la pen zong ziahziah lai. Nuai uh tawh la ni hi i cih bang hiam mate galkapte do ding ahih leh. Bang hangin a tun galkapte om lohna hong pai ahi hiam. I galte CNF te. Tua maw na nuai uh tawh la ni cih uh. Tu-in a na minam a ding bang hangin pan sawm lo na hiam. Mi lam, mi a kisui kha ngei lo om lo mate, lam khang sikkhial lo kuamah om lo. Na sikkhialna pan hong kileh inla, na minam a dingin a hong ding o. Tuni-in a hih live a en teng hong challenge i ngei mate, i gam leitang i ngah kik mateng khawl lo ding, hong kiluh ding, en not ding, not ding hi lel, letmat khat mahmah i galte khut sungah koih lo ding. I pu i pa saten na kem khin, ei khangah i kep hun hi ta. Tua hong leng late a chain ta yin pian tua ya me. A khu late e deri man ta mi a chain ta yin pian tua ya me e deri. Ancient ga Zomi ri Zogam. Zogam ah ancient pen Zomite hi hang ei mate. A la lem didek maw. A la, a lem. Tangkhampin RM 100 ci ei maw. Hong at suk ziahziah vo, leitung kiu li pan Zo. Tangkhampi in RM 100, Suantawng in RM 100. Hi na, na contact nang uh pen ni nuam hi ei maw, ni nuam hi na, ko zong post kik kik nun. Den khawngte zong makaite zong contact in cin maw. No zong Messenger panin a zong na na hopih leute maw. Hello na ci leute Messenger pan a zong kidawng in ci ei maw. Muan Ding, dena a min pen Milon tua pen sim dei mahmah lo, tua beh min pen kei ta nang buai nge. I cin Milun hi lo ya. Milun, okay, Milun, Milun cin ke. Watermelon suah dedek zel nge, sorry. Okay, Muan Ding in zong dollar 40 ci ei, dollar 40. Ko innkuan in zong dollar 100 ci ei, Tawngpi maw. Ka lai sai nop tak ei, sum sim bel a nop pen ei guai. Guaite Zogam leitang pen. Kam kham liang a sim nuam ung ei. Zogam leitang mi khat ai bek hi lo ai maw. Hua galkapte a bek hi lo maw. Galkap bute a bek hi lo. Zomi khempeuh i neihsa Zogam leitang. Tua hi manin ziahziah ding. Zogam sungah Zomiten thu nei ding hi hang ei mate. A khau tawi bekin thu nei lo ding. Zomi tengin tu bek a thuneihna kikim ding hi ei guaite. Zomi teng thuneih theihna dingin ah tuni-in ah piakhia ziahziah ni ei, nuam cih taka nuam ei mate. Hong sukkhia ziahziah vo maw, hi, hong sukkhia ziahziah vo, nei lo, nei cih hi lo in ah maw. CK Thang tuni pen hong kihel vo maw. A kua kua hong kihel un la. Ya, Thangpu in dena ken sim khin kei a, tua Thangpu tawh kibang ya, a lem 100 dena zaw tungah Thangpu khat sim leng kilawm veng aw. Ong en kik pang ning maw, Thangpu a lem 100. Na at khin ya. Thei. Tua a dang Thangpu ai ta, i minte zong Thangpu cite pawl pen manga kibang thei pian ai cia maw. I melte ka ci, i minte ka cihna. A profile a kibang hiam bel thei lo maw. Ya, Pa Gin Tuni pen hi live nong et limlim a dollar 20 nong piak lo ina kuamah pusuak kei vo maw. Tua pen Zomi na itna na cih pen hi tengah lakkhia vo. Hi live en khan dollar 20 na piak ngam kei le Zomi pan paikhia un cih ni lai kei deuh ina. Ok, Zomi na hi uh leh a tawm pen dollar 20 pan a tungsiah hong kihel vo maw. I vekin a ma pang paikhia un ci lo ding. A hoih mahmah Zo puante silh ngam nawn ding na hi hiam? Hi ven, hi ven. Lo, hi lo, dia Zomi nam ni nai ta maw. 20 bek nong piak kei uh leh a hoih mahmah i Zo ngeinate koici gen ngam nawn ding na hi hiam? Dena Pu Pau Lun i gen tha ka ngah ngam mahmah mate. Itna kilak i Zomite ngeina a hoih penpen Thangho le Liando ten mimtang tangtang phelhawm. Tuni ne en e i galkapte tawh banga i phelhawm ding, i Zogam salphate tawh banga na phelhawm ding maw? Mimtang khat na neih leh a lang amau a ding pen hi i gamah mate. Kawlgam sungate zong mawk om kei vo, ko hih US gamdanga ten hih zahtaka kong awt uh hangina, Kawlgam hong kikhel hangina ko i a cu khansa khuan ding tawm mahmah hi. A cu khansa taktak ding pen Kawlgam sunga mihaute hi uh teh mate. Kawlgam i gam sunga a nop leh Kawlgam leitanga om Zomi tengin nuamsa ding ahih manin tunina Kawlgam sunga om mihaute, sumhaute, mihau ci kei ni, sumhaute, na sum na paite uh Zomi a dingin hong piakhia vo. Nupite in hong thum ka hi uh maw, bang hiam cih leh ko nupite pilna siamna a nei hi lo. I gam sungah gal tungta ahih manin lunghimawh mahmah ka hih ciang vua hong kawh, hong awng hi mai mate. Akpi khat a note gulten a neksak sawm ciangin a kim a pam a huhna ngenin a awng dan mah inah, kote pen i gam sungah gal hong tungta ei, i gam sungah gal tung ei, gal tung ei cin ko hong awng ziahziah mate. Bil nei pasalte in za unla, mihau Zomi pasalte in za unla, i gamte hal behbeh sawm lo inah i khua i tui kepbit sawm ding hi hang mate. Ko bang hileh i Zomi Women Power Tuithang kipawlna Malaysia ten zong hong pia mate. Nakpi takin a lungdam ung, ko bang khak khin pai hi ziau mate. Ko kiangah zong tuan tawnsak lo. Tua lai mun sana a sum bang om man vet kei, Zomi Women Power bank account ah pen a tam man lo cih dan hi. Ok, Lulun hong khaktan vat ning ei, bang hang cih leh sum hong lut tam lo zaw ei cia maw. Wow, wow, wow. Lap kei man kha leng cihna hi na. Lulun nu in siamate aw, i message na en in ci, nang Messenger na etsak aw le maw, Messenger pan hong pe nuam om ci le tuan na na en pak aw le. Khawmpi in dena pen Thawnpi hi ci, dena pen Thawnpi hi na, khat pen Thangpu maw. Ciamteh mate, Thawnpi khat a lem 100, Thangpu pen a lem 100 maw. Tua khit cianga Khup Tawng in dollar 100, Khup Tawng. Gomuanpa Tawmbing in a en peuhpeuh dollar 20 pe ding ka cih lian le bel hong pe lian ei, tua dan ding e Zomite pen maw, thumang ding, kithutuak ding hi lian a, dollar 20 hi ei. Den Cinghoi in a kong koih thei ei ve. A tu pen in zong behlap thei maw, Cinghoi in zong. Wah, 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 wah. Anthony Khai Pian ten zong 100 ci ei. Nang na tam pau lua dai ca en hi a sim nuam lo ta e. Jeko Val Tuang in kei zong dollar 50 ci ei. Jeko maw, JECO, Jeko Val Tuang in kei zong dollar 50. Leo Sian Muang in kei zong a lem 100 ci ei. Leo Sian Muang in kei zong a lem 100. Khawmpipi in dollar 30. Khawmpi in dollar 30. Anthony Khai Pian in ko zong dollar 100 ci. Anthony Khai Pian in dollar 100. Portland pan hi ei, ko Portland. Portland te ha dei maw, US mun tuamtuam ah a dangte om lo maw? Nang Khup Portland pan dektek a 300 hong lut khin tai maw tuni. Hei, Tulsa pawl in zong hong tung tai a, Cinghoi. Cinghoi. Nang Khup in kei zong dollar 20 ci ei. Nang Khup dollar 20 ci ei. CK Thang in bel star hong lot ziahziah a tultul in a lungdam lua hang ei, a sum zong lot lai vo maw. Ok, tua tan hinte tu ciang ciang. Ok, hiah Khup Mung in dollar 200 ci ei guai, Khup Mung in maw. Wow. Dollar 200 ci ei. Bang ci ding, i Iowa pan hi ei, sanggamte mah hi. Iowa pan hi ci ei. A pipi in kei pen Kawlgam sum teng khat ci ei, AP, APY, APP. A pi, a papi, a papi maw, a papi maw. Kyat teng khat hi ei maw. Cing Khan Dim kei zong dollar 50 ci ei, Cing Khan Dim kei zong dollar 50 ci ei. Lungdam lua hang ei, i mapannate na sia lua ei. Tulaitak live a ente tha na ngah uh hia guai? Kei bel tha ngah lua. Kai ciangah a sim nuam ziahziah, non stop a a sim nuam e. Mi zong kia vet kei maw, 837 na sia lua hang ei. Dollar 10,000 i ngah lian le khawl ni ei. Nong donsak lai uh hang kei zong ia lengla nei e. Tua pipi a. Tuni live zong maw Pasian in hong ompih ding ci-a ka upna khat pen ko kiang vuk kia citciat se in ah, saikuan thei lo ka hih ciah bangbang hileh ka lungsim ah hih i tangvalte huh nuam ing ci ka hih cianga, ka lungsim ah om ahih cianga, ya, San Hoih nu kiang phone set in ah kei tuni hong kipia pia khen ing e, live khah ni e. Va ci bilbel mate. Hi kei le amau a khah sawm lo hi ve. Tuni a kikhah sawm lo. A kikhah sawm lo bangbang hileh kei tuni man ing e, hong kipia khen ing, i tangvalte a ding mate a nek a dawn ding mophu a duhduh a nek theih nading a panpih ni cih tawh ka kipat uh leh hih dan hong piang hi ei, Pasian in banga hong thukimpih mahmah cihna hi ei maw. Lungdam hang ei, ngat ziahziah vo, la e le ready ta hia le a la mahmah zong ngai nuam kei veng aw. Zogam leitang ngah kik mateng khawl lo e, khawl lo e. Khawl vet lo ding. Khawl a pai lian cianga maw, na vek un a na lungsim sung pana sa ding maw. Na lungsim sung pana sa ngiat ding maw. Tua khit cianga pia khia ziahziah ding maw. Khan Lun bel tuni hehpih mai ing, amah penpen sum lut tam lua nak buai lo tai ciang. Na papi in zong na gei pan hong huh gawp e no guai, hong huh nuam tak ing kei. Zogam vun tawi tangpa ka hi. Kei ka dual ngei lo. Hong kuai lo aw Sen gual ta maw. A tan ngei lo ding hi. Huan mang keksa Zogam tun nu. A kiphot kik mateng. Bual zong khuang khuang ta e. Tai khua val dek zong Zogam leitang ngah kik mateng khawl lo ding. Zogam von tawi lialia ta. Bual zong khuang khuang ta e. Tai khua val dek zong Zogam leitang ngah kik mateng khawl lo ding. Zogam von tawi lialia ta. Vana leng vasan zong bu nei. Ken bu nei nai lo. Lei-a tai zusan zong kua nei. Ken kua nei nai lo. Tang gei sin lai-a na lua e. Kuan di bang hon khen. Bual zong khuang khuang ta e. Tai khua val dek zong Zogam leitang ngah kik mateng khawl lo ding. Zogam von tawi lialia ta. Bual zong khuang khuang ta e. Tai khua val dek zong Zogam leitang ngah kik mateng khawl lo ding. Zogam von tawi lialia ta. Bangci, bangci, la zang nop hia guai. Zogam leitang lakik mateng khawl lo e ci ei maw. Tua hi ciangin ah tua la dan mah in ah i vekin a khawl lo ding mainawt ding tuni ko Zomi Women Power te a pen bel a kisap uh mate. An nek tui dawn a huh ding hi in ah a kitangsam mahmah a vui a tangte pen ZDF ten mate ong dong ding in ah tua ciangin ah no ZDF ah zong na pia khia ziahziah un la. Tuni pen bel ko bang a kong gensa dan a tampi zong kong dong kei a mate mi kha 20 ta ka ci no na lungsim uh khoih kha cia 200 khong nong pia uh ta ko ka lungdam mahmah e maw. Tua live en limlim te nong kihel ngeingai leu te i vekin a ma pang khawm ding. Zogam tangvalte sunsiah a tun nuam hi hangin a mate. Dollar 10,000 peuhmah ngah ding cia lametna tawh a kipang aih te ong pia nai lote in ong pia ziahziah lai vo ci-in ong gen phapha nuam ing maw. Ong at ziahziah vo le hia khat ong lut pah ei le Dal Pau Tom Thomte in dollar 50 ci ei Dal Pau Thomte. Nakpi takin a lungdam hang ei ong at ziahziah vo, ong simsak ziahziah ning ei. Thomte, Thomte. Thomte, Thomte. Zomite beh hi ei tuate maw, kua dangte. Behte zong thei zo nai khang ei. Beh ka thei lo ang Zomi beh mahmah. Veve kai cak thupi kai beh maw. Man Lun Man Tuang cihte zong Zomite beh. A beka Zomite beh i ziau. I pau i theihna beka Zomi beh. A pan au hi ei, Michigan pan hi ei. Oh, na sia lua. Zomi. Ya, dena lasa pen in zong yang comment ei maw, Bi Muan Ngaihte. Bi Muan Ngaihte in zong tun nu itna lian e, nute mai nong itna uh thupi lua e, ci lungdam e, na lasak zong ngai mahmah e, zang pe. Zogam tangvalte phone lai a omte, gilkial dangtakte mate, pawlkhat a khua tuiten a na vakvak khit zong om ding mate, ei kha a tun zawh lohna zong om ding mate, tuate a ding thakhat a kikhak pah ding. Tangvalte kisak zahzah, ko bel view sa khak pah ding. Hih pen kamciam zong hi lo maw? A bang a le emergency fund ahi ciah a kikhak pah zetzet ding hi na, zing a thai ah tung pah ding e. BKP Ngaihte in dollar 35 na ciaptehsak o nute ci e. BKP Ngaihte. BKP Ngaihte in dollar 35. Lun Khek in ko innkuan in zong dollar 100 ci ei maw, Lun Khek a pen tawm vei kei kiang khak le kilawm ei maw. Kei min tawh na ciamteh vo le Lun Khek gei a masu na cihsak leuteh. Aman zel pen phone number bek lem ci ei ciang kei kiang khak ei maw, dollar 100 ong lut khin ei. Ong lut pah setset ei, lungdam ei. Ong at ziahziah lai vo. Tu ciangciang estimate 5,000 i ngah zo ta hia, sum kempi nu. A Myanmar tawh hehpih zen. Ngah nai ken ci ei. Ong ziahziah lai ni ei. Ngah nai lo ding. Ngah nai lo ding ci ei. Oh, ya Lulun nu ko innkuan in zong dollar 50 ci ei. Lulun nu in dollar 50 ti piang. Ti piang HC pen bang beh ei tam mate. Ko zong dollar 50 Zogam tangvalte a ding ci ei. Hai Cin, HC bel maw a tamzaw, HC hi na, Hai Cin. Oh, Hai Cin amau beh a khomin a hi se ci ei. HC, okay, okay. Hai Cin. Lulun nu a 50 ti piang Hai Cin a dollar 50 hi ei maw. Ai na, i dan ziahziah lai vo. Na khuapite mah hi zel ei. Koi ka single te. Ka single te en lo ma min ka khuapite ci ci kei a ka sim ding mel om lo ya guai. Kei ka Tuithang khuapite. Kei Tuithang khong. Tuithang khong zong maw zo ga mei kiang a. Tholsa te, oh, Tholsa ten tampi ong pe tau nge ko NL Piang te pawl. Tam mahmah ta ei, dena Go Muan pa Tom Bing te pawl. Ken ZDF pu ten zong hong pia, Pu Thomas Piang in zong 50 hong pia. Den ciang pu khat pu hong pai to tam thei lo. Ya Len nu pa Gual Nam ci ei, ka behte, ka behte. Alem 100 hi ei, ka behte khat in hong pe tai, Len nu pa Gual Nam, alem 100. A lai ka Zomipihte hi ei. Behte khong kipakpih mahmah hi ve. Len nu pa Gual Nam. Na hoih semte limlim pen bel proudly a kigen ngam hi ei guai. Ei kha ngei. Vung dei cing hal lang khawl ta dan hi ei. Ka behte hi, ka behte. Bangzah taka nuam hiam cih leh mate. Vung dei cing hal lang pan a Gual Nam tai van maw. Den te hal lang te le zong ka behte. Beh nih nei suak ven maw. Bangzah taka. Ong at ziahziah lai vo le star zong tam in ci ei tuni maw. Nop ci in ci ei star lam bel check man nai keng in a maw. Nop ci lei tawi. Ke ka Teizangpite zong at lai vo. A vekin a kaikhawm dih ni ei guai. Ong at ziahziah vo. Hih live a en kha limlim ten a tawm pen 20 pia lo in a pusuak kei vo maw. 20 tua khong pen en maw, hi dan a nui lialia i don kei hang maw, tu laitak bangzah ta in ah gamlak ah genthei thuak ding ci pen ngaihsun ziau le teh. Dena Pu Pau Lun bang maw, a khitui hong luang ai ve, pasal ai ve, amau zong kap nuam het lo ding maw. A ngaihsut ciang Zomite kithutuak loh lua ci, a ngaihsut ciang a lungtang a na lua hi zen ai ve. Tua in ah ei teng, mate, khatvei lam ah zong kithutuak kei kha mah ni ei. Mate, i deih zong kibang kei kha mah inteh, i duh zong kibang kei kha mah inteh, i kitheih ni ni a kikhel ding ah Zomi mah hong ciah kik leu teh, mate, piah a sin pian kha na ci ei. Pian lai in kha na lei maw, tua i ciang a kikhel thei lo cih limlim om lo hi ei maw. Keiman hong gen ta ning maw? Gen aw. A vek a sim ding maw, ai ke a total bek gen ziau ding maw? A total bek gen phot o, den teh a second tho teng sim kik ni maw? Khat at beh lai pa ko, Thangpi ko zong dollar 50 ci ei. Thangpi maw? Thangpi ko zong dollar 50 ci ei. Pu Vum, nang tutung Malaysia Zomi Nam Ni ah special guest Zin Mang Malaysia tung khin ta ci lai ei, Zomi Nam Dena la zong ama ama ai maw, a masa pen bek hi lo ai maw, dena at khat i a masa pen a, HL Vum Nang sak pen zong phawk huai ei ci na. Dena Zogam leitang laking mateng khawl lo e a ci zong Pa Vum la hi ei maw. I theih ding ah mate. A thei lo tam i ciang a. Tu ciang ciang. Oh, khawl lo. Ha. Tu ciang ciang i ngahsa pen maw, dollar 3325 maw. Wow. Khut beng ua le. Ka lai sai lungdam lua. Lungdam lua. Topa hoih hi. Dollar 1000 cia pen ken bel upna tawh ka gen nia tu sun a bel dollar 500 i ngah zong phamawh lo. Kipia khe ni ciang tu hi uh ngei maw. Tuang note i lungsim maw. Gen a le, gen a le. Oh, Mali sum pen 900 maw. India sum pen 6000 maw. Wow. Aussie sum 500. Kawlgam sum teng nga le 27000. Ziah, ziah nop ci tak tak ei mate. Kawlgam sunga mihaute lawm le gualte maw, ong seng khawng ngiat, ong challenge ngiat i ngei maw. Ko gamdang ka tun uh hanga mate gam let lei nak vei mahmah hi uh ngei ko. Nehemiah dan ma nute khawng ong kei ve vo i gam le leitang i ciang kik nuam a. No a phual a omte tawh cian khop dinga Lai Siangtho sunga om hi ei maw. Ina a phual a omte Kawlgam sunga Zomite na khauh khe mahmah mate. Ong pia khia vo i gam i leitang a dingin a. Site lam Zogam deih, ong deih gawh in mun thum pan ong kuan mate. Nidang in a ken Obama pen pakta mahmah e, bang hanga pakta se ka hiam cih leh, ama i personal khat ka paktatna maw. I naupangte thau tawh kikap in a sang in a, tua ciangin a nu le naupang tampi tak si tua kum maw. Amah thu gen in a khitui luang a, thu a gen ciang a, aw, hih bang makai muanhuai mate, mite tungah itna a neite deih si nge ka cih pen. Tuni Pu Pau Lun a khitui luang in a Zogam Zomi ong vei manin ka muh ciangin a, aw, hun khat lai in a, Obama in a president a sep laitak a mate, khitui luang liang a, naupang a misite a hehpihnate a ngaihsut a khitui luang ka mitkha om lian mate. Tuni in a i makaite in amau a hun khempeuh pia, pilna khempeuh pian khitui luang liang in a thu ong gen. Nang e le na mite simmawh bawl lai, simmawh lai ding na hiam, ko lai ding na hiam, na gam mite in ong luh ta mate, tua sungah nang bang hangin a na mite nuihsan lai ding na hi hiam. Tuni in a, i late zong ngai leng a thu mah hi mate, late in thu tampi tak kong gen a, thute zong la in sa leng nak hoih mahmah. Tuni in a i gam i leitang nang bang zahtakin kha va ding na hiam. Galkapte, i Zogam galkapte a tawi ding uh zong a kimak kiguan zo nai lo ahih manin a, mihau sum neite aw, tuni a ka pau na zak uh le ong pia khia un. Na sum na paite uh maw Pasian ong laksak nop nak le ong bei lel ding hi ei. Ahi hangin a na gam a ding na piakkhiatnate kiciamteh vilvel ding hi mate. ZDCI ten ciaptehsak sinsen ding. Nupite in bang piakna teng ZDCI in ong na ciaptehsak sitset in ka lungkim lua. Tua sumte zong ong kiciaptehsak sitset ding bangmah mangthang lo ding hi ci maw. Ina tua bek tham lo in i tunga Pasian in a ong na ciaptehsak ding a na innkuan sunga thupha tampi tawh ong pia ding hi ei. A nuai a om hiam o thei kha ngei. Ok, om ei, om ei, KL Suan maw. KL Suan in dollar 50 mah suh na khak ning ci ve. Kei kiang mi nih ong lut ding ai ve maw. KL Suan a dollar 50 zong kei a sungah ong lut ding in a Pu Leng Tong Pau No thupha ngah minam ong honsak thei dia ci dente maw, break khat ciangin a, thupha ngah minam maw, San Hoih Nu. Na na gensak o le media te. Tua khit ciang a khat in maw, a lem pen 900 i te 1000 a cin nangin a ken 100 hong behlap ning ci. Cin Suan Thang, Cin Suan Thang Guite. Beh min pen sim ding lau keng e. Cin Suan Thang Guite maw. Tua in zong a lem 100 hong behlap ahih ciang a, a lem 1000 a cing hi. A lem kingah, ciat kingah, Joseph Pau in a lem 300 maw? Oh, a lem 300 kua e? Joseph Pau. Joseph Pau, oh, a tungah zong hua tengah Julia Pazau in kei zong 50 ci, dollar 50 hi inteh. Julia Pa, Julia Pa, ZOU, Zu, Zo maw. Julia Pa Zo in zong kei zong 50 ci. Joseph Pau in zong a lem 300 cih behbeh lai ei ka lai sai. Malaysia tawh Kawlgam tawh US bekah, Australia bekah Zomi om maw, a dang gamte zong ngat di ve vua guai. Korea khong Japan khong zang ei vet kei veng aw, Zomi om lo ia le tua tengah. Hi, sa mahmah hang e, Korea te, Japan Korea te, Japan te, mihau gam a om ina koi ci dan, ko Korea khong ong leng ziazia di vo. Korea te, Japan te zong han UK a zong, Zomi. UK, Germany a zong om na hi uh maw, guaite, i gam. Norway. I gam i kep zawh kei le no zong mindai veve ding ahi na hi uh maw, ko teng bek mindai ding hi lo. UK a omte zong dai ding. Tua khit teh Germany, Korea te, Japan te, Japan te bang hong pia ngei vet lo, hong pia vo maw, i gam a ding hi ei. Hong pia ngei vet lo, nuang ni. Pek khat zong hong guksak vet lo ding. 100% na deihna munmun va tung ding hi uh, hi ei. Muanna tak hong pia vo. Zogam bei ke ci mahmah zaw, a kei zaw a Zogam a zaw om ngei hi kei veng aw, khat veivei ciang maw. Khat veivei ciang kona khong ka thuak ciang maw, khat vei ciang, kei hi bel tawp mai ning ci zel maw. Tua dan a hong lungkiasak pen no teng e. Tua hi ciang a hanciam ziazia vo, leitung bup pan Zomi teng maw. Kipumkhat ni, na semkhawm ni ci hong zawn phapha ngei. Thang Thawn Lun pa in star 5000 hong pia geu e. Star 5000 pen dollar 50 ei maw, nakpi takin a lungdam e. Thang Thawn Lun pa nakpi takin a lungdam hang e. Star bekbek zong tawm nawn ken cin maw, star zong check ning e. Star 1000 a tung sia teng i sim zel i veng maw, tuni hong hanciam leng hi lo dia maw. Star 1000 val a pia teng hong sim daudau ning ina. A vekin a piakkhiatnate pen star 5000 a pia Thang Thawn Lun pa 5000, CK Thang in 2200, 2200, Pa Mung in 1500, Cin Tawng in 1200, Job Tuangpi in 1000, Khawmpi in, Khawmpipi in 1000, Ngaih Thang in 1000, hi 1000 tung teng bek i sim zel dan a maw. Tua hi ciangin a star 1000 tungte sim ding, na ut uh le zong hong hanciam lai vo, hong simsak nung ei maw. 1000 hi le bel sim tak pian a ci dan kai uh ciang a maw, 1000 hong hanciam ziazia lai vo guai. Hi, pawlkhat in a Zomite pen mi tawh kipawl thei lote khawng ci mate, ken tua Zomite mi tawh kipawl thei lo hong cite kiangah ka gen nop. Zomi sungah kipawl thei lote pen na minam tawh kipawl thei lote hi uh teh ci maw. Zomi ci pen kua beh khempeuh Zomi a om ei. Zomi kawngsi sungah, India lam ahi level, minam kua bang na kihel thei. Kawlgam ah e leh bangzah kihel thei na hiam? Zomi sungah na kihel thei kei leh nang mi tawh kipawl thei lo pen hi ding. Na beh na phung tawh kisai lo. Zomi na pom thei a, Zomi sungah na kihel thei kei leh nang pen na mipite tawh a kipawl thei lo nei cianga maizum huai zaw maw. A ko, a ZRA deihte mi tawh zong kikhawl thei lo khawng cia nong koko uh sangin ah, minam dangte tawh kikhawl thei in na na om sang na mipite tawh na kikhawl thei lo pen zumhuai zaw ahih manin ah, na mipite tawh kikhawl siam masa inla tua khit ciang minam dangte tawh kilawmtat ding hanciam ding hi hang. In ah, ei pen kimawk koko e maw, kikoko lo ding hi hang. I gam sungah gal tung ta, gal tung ei, gal tung ei ci a hong kitangko ziahziah ahih manin ah, Kawlgam sungah mihaute zong mawk om kei un mate. Den ciangin ah Tedim khuapi khawng hal nading khawng ah sum tampipi khawng i piak sangin ah, i Zogam leitang kembit photphot ni, tua khit ciang Tedim khuapi zong kembit ni. Zomite omna khempeuh Zomite gam hi, Zomite tenna khempeuh Zomite gam hi. Tua nupite a bek hi tuan lo mate, tua galkapte a bek hi tuan lo, Zomi khempeuh neisa, na kep zawh, na zun zawh kei leh, tu khangate in i zun zawh kei leh, i tu khang i ta khangate in hong mawhsiat mahmah ding hi ci maw. Hong pia suk ziahziah lai dih vo, ko bel tuni fundraising teih taka hong dong ding. I gam sungah emergency tung ahih manin sum pen kha khat khat kikoih lo ding ei ve, emergency ei cianga maw. Kikhak pah. Zing a thai a khak nuam pah maw? Zing a thai a khak pah ding. Emergency ci in emergency hi ta maw? Sum kikoih dih dia lo. Siam Cing a cin zong maw? Amah pen India sum ai tam 500 hi na. Aman pen hong pia zel le kilawm mate hi Siam Cing pen mu zel pen nung lamah zong. Aman Mizo la teuh lo mai a cih zong honsak ve bua ci. Oh, hua bang khat hi ei honsak mah ne mate. Teuh lo mai. A teuh lo mai a cih khat hi lo hiam mate. Thei lo kai ve. Teuh lo ding na hi uh maw. Pia zel ei maw. Zomite pen nong simmawh le teuh vet lo ding hi uh ci ei. Hiah Khaipi in Korea pan hi ngei ci, Korea pan a piakhia masa pen dingin a ciaptehna na ut le hong piakhia pah uh maw tangval. Tangval. Piakhia ziahziah lai ni ei, Zomite i maban tam lai peuhmah ei ci hi lua hi ven. Siam Cing in a India 500 tawh maw, aman bel a khak na dik hun thei hun ta maw. Kei zong Susu kiangah zing ciang 50 na khak ni ngei ci leuleu ve, khat in Cing Huai ci na ciaptehsak vo leh. Hong piak ding ciang tam lua zel ven. Khat veve ciang kei sayin tengteng zong lawmten tuan haksa mahmah ei. Cing Huai hi na. Cing Huai. A gei ama su ci na na atsak vo leh. Cing Huai dollar 50 ci ei maw. Masu nong piak bang dak ciang 2000 a tungah hi ei maw. Masu kiangah zong na pia lel. Khat vei ka khak ciang 2000 khak ko le guai kei kiang nong piak teng uh. Lungdam mahmah ei ci ding a la kei a hi lo deuh maw. Star khawng tampipi nong lot uh ciang na nui pingpeng hi la lungei guaite ko maw. Khupi in ken zong dollar 100 hong khak khin ta ngei nute aw ci. Khupi a pen a sayin om khin maw, nih vei khawng i at kha tam maw, tun at pan ai tam mate. Khupi in dollar 100 hong khak khin ta ci. Sum bel hong kithun ziahziah hi mai ei maw ina. William Tungno te pawl mate nong et nop kei la ngen ken la, hi zahta miten thapia ina no a bang hanga mi langpanga bang hanga om sese na uh tam cih zong lamdang sa veng aw mataw. Hite pawl pen tawm vei ben suk ziauziau vo, i khut zong man kei, sum sim nuam lai nge. LM Lian ko innkuan in dollar 50 hong zel khin pau ngei ci. Zel Lian min tawng lut in te ci ei maw. Tua i ciangah LM Lian a gei a na ciapteh thei dingin a Zel Lian ci na na at ve vua maw. Zel Lian pen L Jacksonville te boss pa hi ei. LM Lian hi ei. LM Lian ci na at leute sayin na cho kik uh ciang buai ding le maw, sum pen um maw za sanga tam ngah zaw i ciangah tua i ciang maw. Maw, Jacksonville te boss pa hi ei, tua za bek hong pia kei hen aw. Oi, hong piak beh lai in ci ei. Ci lai ei hiah. Lungkim lo lai ei, boss ci ei, LM Lian pen. Hiah, ka ni ci nu lungkim lo. 50 hong piak beh thei ci ei, hong lut khin lian ei. Hong lut khin Zel Lian, hong lut khin ei. Tua lo. Thangpi ko zong 50 pen bel pa khin ei mate, dena gen khin mate. Gen khin ta hang mate. Aha. Comment a at lo a 100 hong lut, 100 hong pia ding cih zong om in a, hong sim nawn dah mai nung ei, sim ding hiam thei lo maw. Ok, Mung Neu in ko kei zong dollar 100 hong zel khin i ngei ci, Mung Neu in hong zel khin ta ci. Mulian i ngei, lungdam ei Paul Leng pan. Paul Leng ka ni ba. Paul Leng te hi ei guaite. Question pen maw a dawn huai lote kong dawng lo hi zaw ina maw. Hih ko lai pen tawh, ko lai va sumte bel ko banga ong chia pia ina, mi gente khong tawh ko na sem lo hi zaw maw. Tua i ciang question khe pawlkhat pen bel ong lak kei nung ei maw. Tua gei a numei a ding pen kua i a puan a wai ong tawh i gei a ding pen. Mung Neu. Teuh lo mai hi ta ei, teuh lo mai ong ding ta. Teuh lo mai maw. Ok. Tua le la ngai phot leng ei ve, la nih nei lai mate, dena a masa pen a zong Lengtong Pau No a zong maw. Ok. Hia khat in zong Mezi Mung No in 100 ong zel khin i ngei ong lut ta hia ci. Mezi Mung Neu nang i na official min khong zong nong at kei uh le ko a pen lut ziahziah di mawk in maw. Lut ei, lut ei. Tua Mung Neu Paul Leng pana pen lut khin. Oh, Mung No maw. Mezi Mung Neu maw. Mung No hi pen maw. Facebook page ah ong pai inla message ong khak ve tua. Mung Neu khat om ina maw, Mezi Mung No khat om maw, kibang lo amau. Oh, ok, ok. Ka lai sia ia khat in zong Mung Ta Nau lak in zong star 5000 ong pia leuleu ei maw, star 5000 ong simsak kai maw, star 5000 te pen. Ong simsak ziahziah ngei, ong pia ziahziah vo, star 5000 pen dollar 50 hi pahpah in maw. Nakpi takin a lungdam ung e. Mi pen hong kipia ziahziah in maw Pau, Pasian thupha tawh. Aw, Hau, tua pen bel Messi Mung no pen hi lo in a maw. Hau tuanga pen maw. Hau tuanga pen Mung Neu tawh hong lut ding ci. Ai tam. Hau tuanga pen maw Mung Neu. Hi kei vio. Facebook message ah pai un la maw, tua teng pan hong na dawngdawng nung maw, khat khit khat in a hong na check sak nung ei. Kaka Piang Pu dollar 100 hong lut hia ci ei. Messenger page ah na pai ve ua maw, sum lut le lut lo pen maw. Themkhat ko nupite pen ka khuakte uh zong khangnote dan a hat zo nawn lo in hong na telsiam mai vo. Tuni ba pau khong zong kituh gawp in a. Ka cih ciang no a enten zong bang a. Ken sum hong lut teng pen e ka sim man loh ding dah ka hih ciang khatvei ciang Sanhoih nu paute khong zong kong tukalh khawp khong om in a maw, hong na maisak vo maw. Bang hang cih leh ko hizah ngah ding kilamen vet lo. A masa dollar 500 khong ngah leng pen vok khat khong gawhsak ding ka ci uh in a, tun tam ngah lo ta ka hih ciang ko excite gawp, nervous gawp ta ka hih ciang maw. Tua in a hong na telsiam nun la, hong pia ziahziah lai vo maw. Lunkhek nang a hong lut mah ka ci lo maw, den a Lunkhek pen kei min tawh hi ding in a, hong lut mah ci khin i ngei maw Lunkhek. Hia Sayin Khumte kiangah zong gen khin i ngei den a, a masa lamah nang a pen, nang a khit ciang mi khat bang lut beh lai. Lunkhek a cih pen KEEK pen kei kiang lut ei maw. Ok, hia Sangpi a cih pen bel Pa Lam Mung hi na, Pa Lam Mung a gei a zong masu na cihsak ve vua, amah zong om zo vet lo hi ning, dollar 50 hong pia geu ei. Kilamen vet keng ei. Kilamen vet kei ung ei. Dollar 50 Pa Lam Mung maw. Pa Lam Mung bangin 50 pia ta ahih ciangin ah live enten hong sukkhia ziahziah un ci ka ni lo dia. Tua na Kei kiangah 50. Tua na suk kei leh bang hun ciang suk ding hi lai maw? A tua e. Mite hong kuan ngeungeu, na gam na lei, na gam na lei susia ding a, na inn na lo teng susia ding, na gam sungah tax la nuam a hong kuan. Pawlkhatte Mizo lai sinsak khin ta hi lai maw? Hi Mizo gam ah bang hanga nong ten man cin ah tax na kila la ta. Tua teng khempeuh a tawntung a sia a kaih nop man vua hong kuan kuan hi na. Tuni in ah mun thum pan a hong kuan, nang bang ci dan in ah na kam tawh amau thau tawh hong kuan ei ve maw, thauvui thautang tawh. Nang hia, hong kuan kei vo, hong kuan kei vo cih tawh kingah lo. Nang bang dan a hong kuan, amau hong kuan dan tawh i tong pian kul ahih manin Zogam galkapte, ekte liang a tai cih khong in ko ngam lailai la, la sum la pia lo mate, let pai a et hun hi nawn lo hi. Nang paikhia ding maw, na sum na paisawl khia ding. Von Dei Mungpi, ha ha ha, kilamen lo ci, nang kiang pan kilamen i ngei maw? Kong lamette kiang panin a zong gen ziahziah lai vo. Ok, Sumkem nu zong an ne hinte maw, a ciamtehteh man mah hia. Pa Lam Mung dollar 50 kei min tawh ding hi maw? Ko Singapore om tengin zong vok gawh nung e ci James, a takpi maw? Lungdam lo lo ding maw, bangzah tawh vok gawh ding na hi vua? Singapore lam pan hong lut vet kei, Singapore ah Zomi om lo maw a ci nuam ta hi ngei maw? Kei bang bel Singapore te ka muan mahmah hi ven. Singapore, Japan, Korea, Zomi omna teng mate. Zomi nam nih bel bawlbawl sam ve hang maw taw. Hi dan ciangin a na min na puam uh hong kidawk lo cih pen bel hong hanciam lai vo guai. Singapore pan vok go nuam a cite pen bangzah tawh hong kihel ding cih zong zasak vo maw? Hong kihel vo, ko kiangah nong puak uh nak, nong bang khat nak uh leh, hong tunsak ngeingei ding. Ko bang nung deuh a ka gengensa mah banga Michigan Grand Rapids ten bawng khat hong pia, tua pen ka khasiat dan uh hi dan e. A nautana ten, a nautanate a ding a piak uh Christmas dinga. Ko hi Christmas a nuamtaka ne dingin a, a sihtana nauten ne lo ding cih pen piangsak kei ung. Ko a guh teng bek ne nung inla, sihtana ka naute un a, a sa teng ne hen a cih ciang ka lungsim hong khui, hong sukha lo mahmah ciang nute ka kiho kawm vua. Ka khitui hong luang keuhkeuh, bang leh bang leh. Ei zong kikaikhawm nin la, i member fee te panin a sum teng kaikhawm nin la, nih behlap nin la, a nautana ten zong na ne uh la, sihtana ten zong a nek nading cin gan thum na kigawh maw. Ina, i tangvalte sungah mimtang tangtang phelhawm lai, phelhawm nopna lungsim amaute tungah om lai hi ei maw. Tuni na nang e leh i tangvalte ading, i Zogam ading mimtang tangtang na neihte na phelhawm ngam lai hiam? I biakinnte ah hong busa in amau sakhan sa uh hiam mate? A sawma khatte uh tawh amau deihtakin a hong kuanto koi ah giak uh, biakinn a giak. Hih naingan taka upadi zong chuphauh lailai uh mate. A gamtat hih zah taka gamtat siate bang hanga biakinnte amau om zezen ong simmawhna uh e. Tua pen en awi mahmah lai ding i hiam, khutzep a en en lai ding i hiam? Amaute pen i gam sungah thuhoih bawl dinga ong kuan hi lo, ei ong that ding, ong bawlsia dinga, i gam sungah tax teng la dinga ong kuante nang khutzepin om en lai ding na hi hiam? Kawlgamah, Zanggamah, Zangkong khawngah teng kha mah niteh, ta inn mawtaw lianpi nei kha mah niteh, ahi hangin ah na pianna Zogam hi, na lamkiatna Zogam ahih manin ah nong et kei le khasia, khatvei ciangin ah na i kisik hangin lei bek sik ta ding hi hang. A hun om lai, nausong puai final bawlung i sui ciang final a kisui hi ta mate. Guaite final suina ah nang nong kihel loh a phamawh hi ei, ong challenge ngiat ung ei. Ong hanciam ziahziah lai vo le, ong hanciam ziahziah lai vo. Lungdam lua hang ei, hih zahta nong kihel uh zong maw? I total i gen kik dia. Aw, gen kik aw le, bangzah hi ta? Dollar 3875 maw? Ka lai sai. Ka cih tak cianga, Mali sum pen a lem 1400. Wow. Ka ciang India sum dena langetna tawh maw? Dena langetna tawh India rupees 6500 le Aussie 500 maw? Tua khit tak ciangin Kawlgam sum teng nga le 27000 maw? Kibang lai maw? Tua teng nang na sia mah ve mate. Ong haza lua pawlkhat beng lut e, MC Khai bang lut ngam ve. Tu-in ki-in ho sawm buang ve un, tha bei tak kei ci. Ken nong zon ding thei het kei veng e, hi lai va maw. Lungdam e, U MC Khai, long time no see. Ok, tua hi na, bangbang hi le, tua hi le dollar 5000 kim a kingah ta hi zen ei mate. Lamen et khang ei, Zomite kithutuakna teng pen bel mipi in mate mu hang ei. Min pia, pia, pia ci kuamah muh lo a, hi lo in a hiam, mittanga mate, i mittanga kipia ziahziah. Star leng ziahziah, tulaitak bang U MC Khai te pawl bel. Aw, a thu duh lo nge nei ciang, tulaitak bang pia ziahziah ding nei ve bua na thei uh ya. Tua na tun khat hong lut ei maw, Mungpi dollar 100. Dollar 100. Nakpi takin a lungdam hang ei, na ciamteh ziahziah vo maw. Ong a te pawl a luai tak uh ban khawng pana kingah ziaute hi lo e maw. A luai tak uh huih lak pana kingah hi lo. Nei sunsun mipi in ah maw, a piakkhiat veuveu sumte in ah manpha ngiat hi ei. A zang dingte a pan zong angtan huai lo mahmah. Ban khawng pana kila ziau sumte khawng hi lo mi a. Di thau muh ngata biakinn khawng pan a kila ziau sumte hi lo hi sumte. Live ah deih taka hong kipia mate. Na muh mahmah uh hong kipia, na mit muh mahmah uh star tawh zong hong kipia, bangzah taka min Zomi bei hiam cih hih live en leute thei ding na hih manun ah, tuni in ah Zomi na langpan kha nawn kei in mate. I Zogam, i Zomi, i Zolei a hubit nuam mi hih zah om hi cih thei un la, Zogam Zomi siat nading le kikhen nadingin thu vaihawmhawm nawn lo ding hi hang. Hihte itna tak tawh hong kipia hi ei. Thau muh ngata kidongna hi lo hi ei, hih tengah maw. Itna veina gen nop ei, gen nop ei ci ve. Hong en tei thei ciang gen dan nop kei, pai zauzau kei a. Thau muh ngatna tawh kingah sum hi lo, siangtho mahmah hi ei sumte. Ok, ya maw, India panin te RS 1500 GPay nading kisam ci ei maw, Zingsol. Zingsol cih pen Masu lipstick ah zong om ei, na lei leute a khala zong hoih peuhmah, san siuhseuh hi ei maw. Ok, tua khit ciangah Pau Suan Muang in kei zong a lem 100 ci ei. Pau Suan Muang in kei zong a lem 100 ci, nakpi takin a lungdam hang ei. Malaysia ten zong Zogam beisa taktak i ngei mate. Sumdon sial in ah US tawh level a kikim a hong lot ziahziah uh cin na sia mahmah uh ci ei. Mangkhan in kei bang Masu a om ciangah en hi ngei ci hi ven, kei nong muh loh sawt ngel di ven mate. Kong block te bel cim kei mah nu ci ei guai. Aya Grace Zam Nu in Australia 100 maw, ko innkuan ci ei. Aussie 100 hong lut beh ei maw, Aussie 100 hong lut beh. Sutpi kei zong a lem 100 ci leuleu ei guai, Malaysia te mah khauh pai ei. Singapore lama te a ten bawng hi ei, a kizongsak bawng a kigo ding hi ei ci ei. Wow, bawng pe ding hi lian ci ei, Lamvung Singapore te bel theih lo ei ve. Bangzah ci leng la dena pen in la hong dong kik nawn lo dana maw. Hong dawng kik nawn lo a, Singapore te bel themkhat bum tuak ai cia maw, ngak hithiat ni. Hong ciah kik aw, hong tawlnga kik aw, cih la khawng hi lo dia. Hong zong zong, hong zong zong veng e. Bum tuak pawlkhat pia sawt lo a pen Zomi Zogam ah hong ciah kik ding hi. Welcome ni maw. Bum tuak Shalom leng Kam Mang, kei zong a lem 100 ci. Shalom Kam Mang, kei zong a lem 100 ci, guai nop tak e. Sum bekbek sim cih pen a nop hi maw, kei a laisai hong lut behbeh lailai. David Khupson in Pa Hau Australia panin ah zong 100 lut beh ei, a min pen Pa Hau hi in ci maw. Pa Hau Australia pana 100 hong lut beh lai ei. Ka laisai a sim tek laka sum sim mah nuam ei. Ken tuni sum kem kam pha lua ci dia, kam sia lua ci dia, dak lut lo mahmah lua. Buai cih taka buai a, innkuan a buai e maw, a lawmpa tawh. Ana kei hang ei. Guai. Hong at ziahziah lai vok, a nop a nop ei. Tua hi leh dena Mizo la i cih khat pen hong phot dia leh. He, tua kawm. Tua kawm ina Facebook page, message panin ah lai hong na khak vo maw, sum ngah le ngah lote na lunghi uh maw le. Facebook page na etsak in a ci khawng om kei mai, na en zel uh, na tam na check ziahziah uh le maw. Ei zong la lungdam zel hi ciang a, gen nuam zel. Ko pen maw, sang kikhak hi thiat ung e, ko tholsate bel a nop a nop hi mai, tua ciang a, a kiciak ziahziah di lai. Mipi a om nak le Zogam galkapte a ding ahih nak le Zomite a ding, Zogam a ding ahih leh hong kipiakhia hi ta ngial ing ei maw. Tua hi ciangin a no zong na en ziahziah lai un la, la tun Mizo la hoih mahmah khat kihong ding ci kei zong za ngei nai lo, ken zong ngai nuam ing ei maw. Tua na i vekin a ngaikhawm ni, lungsim a sukkhak le a sukkhak ziahziah in ah tua la ngen nu, nungak nu pen bang hi leh hong piakhia ding ahi ve. India sum 500 maw. Ei a ding dollar tawh tuat leng bel tam lo, tuang amau a ding tam veve. Tuang sum don sial hong kihel den, hong kihel den in ah Zogam Zomi a vei mahmah khat hi cih zong hi teng panin ah, bang a recognition pia ing ei maw. Tua in ah tun, nan hong hong vo le maw. Hong hong nung ei. Media lamten maw. Tua kal in ah sum na sim zel nung ei. Hi ei, sum na tuat ziahziah vo. Nuinui ta lo dia ka president pi uh, tua za ding a kilamen het lo ve. A ci dan ta. Tua nuai a zong a ta thei sa ne. Bang ci e? Tu sun a appointment pai teng bei ta, a cidam ta tun. A cidam ta maw, Zomi a ding a hi dan a tutkhiat le 500 ngah le cia ka donpih hi ven. Tun dam hi mai dong, lungdam nan ka thahatna i ci i natna teng bang mangngilh mang ta hang. Topa sung lungdamna in maw. Ok, ok. Na ngai phot ni le, lungdam ei le. Eng kan ti ta ngen le, Zofa leng zong ten, ṭhianṭhan thih ngam mi huaisen, sahrang mah zam ngai lo kha. Sualna doral tawna kan tlawm mei dawn em ni le? Teuh lo mai, a teuh lo mai, kan tlawm mei dawn lo Zofa, doral le sahrang mah a zam ngai lo val kan ni lawm ni. Thlirin an hoi vel a, kan vang khawpui lai tualan, sualna doral lian hrangin lai tual an leng vel e. Kan zam mei dawn em ni le, kan tlawm mei dawn em ni le? Teuh lo mai, a teuh lo mai, kan tlawm mei dawn lo Zofa, doral le sahrang mah a zam ngai lo hnam kan ni lawm ni. on running in this weather. Bang a ci zen a hiam aw, Zomi Zotate, gualsipih ngam i hangsan sa kei mai a tai ngei lo pa. Deih loh do gal mai a, ei lo mai ding i hi hiam aw? Teuh lo mai, a teuh lo mai, lelbuang lo ve mong Zota, do gal le sapi mai a, lau ngei lote hi lo hi hiam aw? Genin pangkhawm ciat ve ni, vang khuapi tual nuam, ut loh do gal lian hong khang, laitual hong leng ta e. Lunglau mai ding i hiam aw? Pat bang nem ding i hi hiam aw? Teuh lo mai, a teuh lo mai, lelbuang lo ve mong Zota, do gal le sapi mai a, lau ngei lote hi lo hi hiam aw? Genin pangkhawm ciat ve ni, vang khuapi tual nuam, ut loh do gal lian hong khang, laitual hong leng ta e. Lunglau mai ding i hiam aw? Pat bang nem ding i hi hiam aw? Teuh lo mai, a teuh lo mai, lelbuang lo ve mong Zota, do gal le sapi mai a, lau ngei lote hi lo hi hiam aw? Honpih ding om hi, hong honkhia in ci-in kiko. Laikhum tungah mai mit sing zaksan mai ding maw? Teuh lo mai, a teuh lo mai, lelbuang lo ve mong Zota, do gal le sapi mai a, lau ngei lote hi lo hi hiam aw? Lau ngei lote hi lo hi hiam aw? Lau pai ta. Man. Zang nop i sa hia guai, zang nop ei, nuam sau ngei. Zogam Zomi ading hizah piakkhiatna le i thasannate i muh cianga nuamsa lua, ko bang zanhak ding aih le zong a zanhak phial. Ko Tulsa bang khua lah damta buangin a pua zong kipaikhia thei lo maw. Tua cianga ei Tulsa pawl bang i piakkhiatna themkhat thanem lai pian maw. Aih cianga hanciam toto ding. Tuate hia kei le hua Cing Hoih bangin women power ding kong cih vua le zong ka nek sim ka tak sim ding uh hi loin piak ngam lah huai lo maw, cash bek khawng a zang ta ding cih zong ko le ko hong kigen uh ngei. In zang nop mahmah ei tuni Zomi Nam Ni ciang a sung a ngia pua tumul puan silh hi loin ah i Zo puan i Zo ngeina puan hoih zilzialte tawh te zialzial in kizem in ah lamkhawm ziahziah leng nuam mahmah in ciai tuni taka teng bang tawh maw. In ah nakpi takin i thasannate nuamsa uh ngei cih i teng gen beh ing ei. Lungdam ei mete, sapi mai-ah tai lo, i pu i pate bangzah takin na hangsan hiam cih leh sapi mai-ah, ngal mai-ah, vom mai-ah na tai lo uh e maw. Tuni in zong Zomite a lau lo, bangmah nei ta kei leng zong sapi mai-ah tai lo a kilai, deihtaka kilai ngamte mete, Zomite hong hehsak kei vo, Zomite tuina hong kipumkhat in tha hong san ta ka hih manun ah ka neih le ka neih lo uh tawh kisai lo hong tai lo ding hi ung ei. A masa in ah kiging lo zong hih bangah zahtaka i sanggamte in hong simto ding zong kisa kha lo mete. Khristian tektek, Pasian a biakhawm tektek hih zahtaka necuan a hong kilut ding zong kisa kha lo in ah kigin ding zan kiging man lo, kiging kha lo i hih manin ah nung lam in ah, nungkum lam in ah tampi tak i gam hong sikto. Ahi hangin ah tukum ciangin ah hong dual lo ding hi ung ei maw, hong teuh lo ding ai maw. Na upmawh uh hong bang het lo ding hi ei. Zogam Zomi tangvalte bang bangzah takin ah thupi sa ka hiam cih leh kei bang khat veivei ciangin ah a video te khawng ka et ciangin ah tati a nei dan le a hangsan dan, Osama bin Laden a kithah lai khawng mate ka mitkha luai thei ta zen ve aw. Hih zahtaka galkap siamna mate, hih danin ah hangsanna cihtaknate koima kiang pan a kitawm hi lo. I tunga Pasian in ah hong piak ciangin ah i gam i lei it vanga hangsanna kinei, itna kinei. In ah sapi mai-a i pu i pate a tai lo mah bangin ah gal Zomite hong simmawh a hong paito, i galte CNF te mai-ah tai lo i tangvalte hih lai mun san panin zahtakna pia hang. Khuanu khuapate nong etna, nong etsaknate, nong itsaknate hang un ah nakpi takin ah lungdam hang. Ko tuipi gala kaite zong khuanu khuapa mah tawh kopin ah tu-in ah amaute ading nek le dawn dingte zong mate, sum a kaikhawm ka hi uh, ka kicin lohna uh te zong mate a om le zong na maisak un. Bek tham loin khat ka kong request na, galkapte, i Zogam galkapte, tangvalte gilkial dangtakin ah an le tui hong ngen hiam, na sam na sumbuk saivuah hong batlak a, hihte in ah hong batlak napin hong pia peuhmah kei hi a cih le ko nute ka hih man un ah mate nong nget uh le receipt tawh nong nget uh le ko hong pen ding hi ung. Tua zah dongin ah i tate adingin ah, i Zogam galkapte adingin ah amah hong khanpih uh hi ung mate. A gil uh kial lua mahmah in ah sum le pai khat zong mite danin en sum le pai guan zo lo hi manin ah na sai na sumbuk saivuah a batin hong lak le hih Zogam galkapte a batin pia nuam keng hong na cihsak kei un la, amau i commander te i letmat khawng a om a hong piak zawh kei uh le ko nute in ah tuipi gal panin ah tawan khan in ah hong piaksak ding hi ung cih mate hih lai mun san panin hong pulak hi ung. Neih man hi lo, it manin ah amaute i a nek le a dawn dingte tawan a la ngiat nuam nute hi ung. Tua khit ciangin ah den a Ni Cin Lun in hong gen mah bangin ah Zomi Women Power ah EC tampi tak zong kibehlap to in ah, hiah Tulsa hiah Cin Lun le Cing Hoih mate, tuate tungah a sum tangin zong na pian pek khat mahmah pelem ding, pelem lo in ah hong hiah ko i ban sungah hong tun ngiat ding hi cih mate, hih teng panin ah hong gensak phapha hi ngei. Na zite uh an pham tangin ah mate, pek nga sawm khat kum khat simin ah Zomi Women Power i zel tawh hong na thunsak leute, tua in ah Zogam galkapte adingin na tampi tak sem khin ahi, sem khin hi, mailam ah zong sem lai ding hi ci maw. In ah Khan Lun in ah tua ciangciang i ngah zah nong gen kik thei dia? Hong gen kik ning in ah, a min sayin tawh hong sim ning ei, a pat a pat maw, a om kha lo om leh kizasak ni maw. a kithuap kha khawng om le maw. Khatna Anna Muan dollar 100, Lian Tuang RCM dollar 250, Pa Hau dollar 100, Khai Khan Cin RM 300, Suan Di Thang dollar 200, NSSN Hani Kawlgam teng khat, NL Piang dollar 100, Simon Khual dollar 100, Pi Muan Cing Zoheisa 77,000, Daniel Goodman dollar 100, D Lian Vung, Vung Seu RS, rupees 1,000, Khualpu Zomi kyat 50,000, Pu David Khupson Aussie 100, Lam Cing rupees 1,000, Cia Khual RM 100, Sian Pi Pa Pu Phung Go Khup dollar 100, Gin Lal dollar 100, JS Khai Aussie 300, Nang Mung dollar 50, Piang Ngai dollar 100, Pu Cin Pi pe ding maw, Lian Khai dollar 150. Tua khit tak ciangin ah Vung Hau Mang India 1,000, NK Hau Biak, Nau Biak, NK Nau Biak RM 100, Hau Pu Sukte dollar 100, Huai Cing kyat 50,000, Khan Nuam kyat teng khat, Siama kyat teng khat, Ti Ci Cin India 3,000, Thang Gin dollar 50, Thang Lam dollar 200, Van Lal Sum Nau Lak Aussie 50, Zomi Thawng dollar 200, Lulun Pa Aussie 50, Zomi Piang dollar 50, Man Lam Cing dollar 100, Thomas Dongpi dollar 30, Ci Cin Milun dollar 100, Zam Thang Hat Lang dollar 50. Tang Khampi RM 100, Suan Tawng RM 100, Muan Ding Milun dollar 40, Tawngpi dollar 100, Thangpu RM 100, Khup Tawng dollar 100, Go Muan Pa dollar 50, Ziku Val Tuang dollar 50, Liu Siam Muang, Liu Sian Muang RM 100, Khawm Pipi dollar 30, Anthony Khai Pian dollar 100, Nang Khup dollar 20, Khup Mung dollar 200, A Papi kyat teng khat, Cing Khan Dim dollar 50. Tua khit ciang Kaka Piangpu dollar 100, Mungpi dollar 100, Dal Pau Thawmte dollar 50, Lun Khek dollar 100, BKP Ngaihte dollar 35, Ti Piang HC dollar 50, Lulun Nu dollar 50, Len Nu Pa Gualnam RM 100, Thangpi dollar 50, Min Gen Lo Mali pan RM 100, KL Suan dollar 50, Cin Suan Thang Guite RM 100, Julia Pa Zo dollar 50, Joseph Pau RM 300, Cing Huai dollar 50, Khupi dollar 100, LM Lian dollar 50, Siam Cing rupees 500, denala ong nget man maw. Mung Neu dollar 100, Messi Mung No dollar 100, Sangpi Pa Lam Mung dollar 50, Zing Sol Ales rupees 1,500, Pau Suan Muang RM 100, Grace Zam Nu Aussie 100, Sutpi RM 100, Salom Kap Mang RM 100, Pa Hau Aussie dollar 100, Aussie dollar 100 tua teng. A gawm ah American dollar 3,875, Aussie dollar 700, tua khit ciang Mali sum 1,700, India sum 8,000, kyat teng nga le 27,000. Ka laisai, na se tak hang ei mate. Dollar 6,000 kim mang a kingah hi estimate in a maw. Tua hi na tawmvei a themkhat sayin pen kei kiangah a receive hong khak kei uh in a no kiangah na ciapteh khak loh khong om hiam cih khat. Mung Neu pen nang sim khin mate. Okay, a man zong a min pia khin ci ei, okay. Sum pen maw, tampi tak hong lut khin in a maw. Hong lut ahih ciangin tua teng a maw. Mung Neu zel khin maw. Mung Neu in hong zel khin, a zel min pen Zam Mung hi e. Zam Mung in a tua pen nang a gei ah man na cit ziau le teh zong i buai nawn loh nang maw. Tua khit ciangin a khat pen Khup, a Facebook min pen Khuppi. Nang kiang sayin Khuppi om hia? Khuppi om. Zel khin. Okay. Ken zel khin. A zel min pen Gin Uk. Gin Uk hi na, tua zong ngah khin maw? Ken dena bel a sayin teng hong hi na, pia khinte bel hong gen kha lo maw, a sayin, a min sayin. Okay, Khup Tawng e le. Khup Tawng. Khup Tawng, Khup Tawng. Khup Tawng in hi teng a ken pia khin ci kha nai lo, a pia khin a ciamteh lo. Pia khin ei maw, ya kei kiang a receive hong kha kei maw. Okay, tua teng hi in cin, tua khit ciangin a, okay. Ya minte, hong piak beh teng sim ning ei maw. Hong piak beh teng pen, tua hong sim teng lakah maw, dena pathama toh tua la a pai ma a maw, na min sayin a pha loh khong om kha ya, om khak le lah. Hong gen kik vo maw, ko ka buai lahna, ka kicin lahna uh hi kha in cin maw. Ka sim khak loh khawm le, happy na tawh ngat kik le teh. Hong lut ding sa vet keu ngei, guaite. Tua zah ding sa lo in a ko pen na kiging kha lo tua ding sa le sum sayin sit pen. Kawlgam khat, Mali khat, US bang thum bang ci la na kikhen ding e. Tun pen na tua ci zo lo kai ca ko khelhna hi na. Ya Cingnu in maw. Ken zong dollar 50 Cinpi na pe ni ngei ci ei maw. Cingnu a koi, a gei a pen u Cinpi na ci sak aw le. Cingnu. Tua khit ciangin a Mung Boih, Mung Boih in kei zong a lem 150 pe nuam ing ei, bangte piak ding dan ci. Hih pen beh emergency fund in a hi thei le kal khat sunga hong hanciamsak leu te maw. Ko beh US a ka ngah uh, tuni bang hon khat ngah le zing ciang bang kikhak nuam pah. Tulaitak pen amau gal lak sa lak a om hi na maw. A gilvah taka maw. A gilvah taka an vak nuam hi a ngei maw, a kisap bang. Khauhsue duh a cih uh le khauhsue. A chui duh, thanei inang juice duh a cih le a vek a kileisak zo ziahziah ding hi zen ahi ve tun maw. Ei teng i mapanna pen bangzah ta na sia hiam cih le maw. Bangzah ta lungdam ding hiam cih le a duhduh, a deihdeih uh a kipia zo ding hi ei tuni maw. Tua hi na zing a thai a zong hong hanciam lai nung e ko lam pan zong maw. Ok, tua khit ciangin a kua om beh hiam cih leh. Ok, Cherry MT, kei zong a lem 100 ci, Cherry, tua khit ciang MT maw. Cherry MT, kei zong dollar 100 ci. A lem 100, a lem 100, sorry. Kappa Suante zong star 500 tawm si e, nang ding a 5,000 pe ve. Kappa Suante. Lungdam lua e, star hong pia kuamah peuh tungah zong maw. Tua le tuni pen lamen vet lopi in a dollar 6,000 kim mah kingah to suak hi na maw. Na lung uh a kim hia le, lai vente na lung uh a kim hia? Ko zong kiging vet lo, hih zah ngah ding cih zong ko zong kilamen vet lo, tam ka ngah uh le dollar 500 hong ka cih uh hen maw. A zah 10 hong pia thei pen mate Pasian hi e. I muan nak le hong pia ding hi ziau e. Zomite bangzah kithutuak hiam cih leh. Tua pen Zomi Women Power pen zong hih dan hong kipiakna pen ko pen action om e. Piakhia taktak ei ci muanna khat tawh zong pia nei ve vua. A muanhuai lote khawng hi leh i sum pek khat zong kipia ngam khol lo cih dah hen maw. Sem taktak, muang taktak na hih ciang a zong pia ngam na hi uh teh, no teng tungah zong nakpi takin a lungdam, ko zong hong hanciam toto lai ning ei. Tua in a dena Nu Lulu in a gen dan a mate, nung lama i piaksa sleeping bag te khawng a zat uh i muh ciang i lungdam cih dan mah a mate. I piaksate pen a kimu thei leklek ding a hong kivaihawmsak hi. Tua in a tuni a sumte zong maw, a gilkial a dangtak hun in a a nek ziahziah ding tha a neih nang a maw, amau ei teng tang ding a galkuante a dingin a en a nung pan a support hi ziau lele. Hih US ah. Ok, ok, hi mai. Lun Khek, Lun, sorry. Lun Khek pen a min lo thei hi na maw. Tua nga a min gen lo pen 100 kei kiangah hong lut e. Nena Lun Khek a zong 100 pen kei kiang lut mate. Tua khit ciangah Lun Khek kiang pan mah in a min gen lo 100 pen kei kiang lut. Anonymous khat maw. Tua zong na na ciaptehsak lai vo. Min gen loh 100. Tua le Lunkhia kiang pan 200 suak ve, kei kong piak ding maw. Tua a 100 pen ama ahi lo, a lawmte a na min gen lo ci. Tua hi na, ong at ziahziah lai vo. Dollar 6,000 cih pen thu neu lo e, dollar 6,000 ngah nang bai vet lo maw. Ei teng i kithutuak man, i kipumkhat man a hi teng pen a kimu thei hi e. Ko bang hizah ngah ding zong lamen het kei ung ei maw. Zogam Zomi a vei taktak teng mate. Neih man hi lo ai maw, phal man bekbek a hong kipia ko maw. Nuten tua dan a phal man a nong piak teu. Tamphu ka tha dan uh. Ka khak uh ciang zong hi pen, tua dan, tua dan hi ci gen tangtang bangmah pe lem ding om lo hi maw. Ina, mihaute zong kihel vo. Mizawng daipam, meigong tagah teng, a pil a siam lo teng, ka hi phial zong un ah, no a pil a siamte hong kihel vo. England panin khat mahmah zong kizang nai lo mate. Tua zong lamdang sang, England a te a pil a siam a hau vive hi ve. Hong kihel vo Zomi maw. Hi Zo dial khawng silh nuam veve napi hangin bang hang Zomi panpih lo ding maw. I nai nuai uh tawh lai i cih bang a leh. Tun nan lawmte nuai uh tawh lai i pau la pa hong kisim to ta khat veina bek hi nawn lo mate. Bangzah vei hong kikuan ta i pil thei ta hiam. Pawlkhat in ah bum tuak hi uh te hong ci in ah Zomi deihte ken bel Zomi deih lote bum tuakte sang haisa zaw ing ci mate. Bang hiam cih leh i minam deih lo cih zezen. I minam pen beh khat a hi lo ei ve. Khua khat a hi lo. I bek a i neih khop Zomi ah tui bang i gawm lo a phamawh hi ei guaite. Hia hong pia ziahziah bo India panin ah, Niang Sen den a hong lut hi ka cih leh. England te khawng, Korea te khawng, Japan te khawng hong hawgawp cih te paw. Hi dan a kong don te ta na pen ko a ding zong hi peuhmah lo maw, ko zong a ka vek vua volunteer hi ei. Ko nek ding, ko khasum ding cih dan coffee hai khat zong a kidawn ding hi peuhmah lo in ah. Itna veina maw, tua nasep Zomi nasep cih khawng pen bel itna veina vive tawh kisem hi hong na telsiam vo cih zong gen nuam ing. Tun pen hia in, Niang Sen Zomi tuni hong kihel kik thei in ah maw. Nakpi takin ah lungdam hang ei maw. Tua hi na Niang Sen nang tun nong lut phet ko dollar 6,000 khawng ka ngah kei na zak ciangin ah koi cia surprise nei a leh. Hong gen dih o. Nang bang thei man lo cih te bawk ko fundraising hi ding khawng zong. Nang bang thei man lo. Zan ni kha vei lia kipan kei ka om nop lo ka ci gep luai na e. Tua hi na zan ni bang U Lulu ni na tu zan ko a ding a zan suak ve tua ong na call kei na. Kei na i mukhin maw. Tua hi na. Gen nunga kha vei meeting a i gen dan a tua pen, bang ci dia mipi tawh kizopna lian ding website na zong tut sawm khol lo. Tua om nop lo teng tawh tua. Gen U Lulu ni na message song kha gen a hi za hi za hi ta hi bang ci. Tha ngah peuhmah hang ci ciang a kei zong lut teitei hi na e. Tha ngah lua, lungdam lua, surprise taktak maw kei a, no zong kilamen khol kei nute, ken zong lamen khol lo maw tuni hi zah taka i ngah pen. Mipi i pankhopna thupi mahmah hi. Cih tua mu ing in ah lungdam mahmah ei. India pan zel min ong gen pah o le Niang Sen nang om na hi te mate. Ina ong khak kin zong khat. GPay, GPay maw. GPay. GPay pen. India GPay number pen. 9393339251 maw. 9863339251. Ta pen GPay number hi. Kawlgam a pen, Kawlgam a pen om khin hia le? Ong gen pah dih o, Kawlgam ah, Kawlgam ah, Kawlgam ah gen nai lo. Kawlgam ah tuni a ka kemte nong kum theih nading un ah. Bem 9456418337 maw. Bem 9456418337. Ta pen kei pai maw. Kei pai number hin ce. Pankhopnate hangin a lungdam mahmah hang e. Kei pai a min kua hi ding a? Min bel pen Niang Sang Kim kici inteh. Hih tengah Mezi Mungno in ka lawmpa Khailek B Mamang in zong dollar 100 ci ei ci maw, Khailek All Mamang in dollar 100 ci. Khai Lek Awl Mamang in dollar 100. Ong at lai ziahziah vo a, ko zong a tawpna lamah paipai nuam maw. Mipi bel kevet ken lamdang ei mataw mi 700 bangin ong piapia nuam lai neu le lang at min gen lo khatin mate Tennessee pan Anonymous in 50 ong thun khin ei. Ok, Anonymous khatin zong dollar 50 cih behbeh ei maw, lungdam lua hang ei. Lungdam lua, lungdam lua. Nena khatin Uma Suin MC ka a tal kiu pak ci se cia. Tua dan zong hi sam ke mu vat hi cia lamdang sa vat e, amah zong phawk a ong lut phei sam di ven. Sam ina. Kiphawk thei hi. Zing ciang Zomi Nam Ni a kimu tek ni ei Zomi ci hi ven. Malaysia te na hanciam ziahziah vo. Zomi power na lak ziahziah vo guai. Ong susia nuam, ong buaisak nuam mi tam mahmah ding ai te na kithutuak mahmah vo maw. Pau no lang hong ta ve vua ci thapai ve uh e. No ko mu no bong sa zo lo dan nei ve vua maw. Pau no la zong hi mai. Khat vei Ok, thupha ngah minam tua hong phot ni na. Tua kikal ina nakpi takin na ngaihsun un la mate. Tulai a kong don, tuni kong don uh pen emergency ei, tulaitak Zogam ah gamlak ah gal a do ngiatte a ding a kidong hi ei maw. Tua hi ciangin ah no hi US ah nuam taka na ut ut mawtaw tuanga inn lum lo lum a om thei hithiat na hi uh hangin ah na sipih sapih mate Zogam ah mi tampi tak cian khe lai mate i ei tawh a kigamla lo lo i nite i pite tampi tak mah om lai ding a tuate a ding a Zogam a kembit mate i naute a dingin a an nek ding a kidong hi cih khat zong maw. Hehpihna tawh banga ong hanciam vo tu a la na ngai kawmkawm un la maw. Mate, na ngai kawmkawm un la, ong hanciam vo cih zong gen nuam hi. Tua ve comment khat ong sim ning. Ok. Boss Suan ci se ve. Hih Zomi Women Power te nupite peuh cih teh neu muhna hi kei in pasal papi ngong tam. Samin nupite peuh lang dodo. Oh, ok, ok, oh, ok. A man ve ei ong gum lua hi. Yes. Ya, pasal nupite khong pen ong lang dodo mate hai thei lua mate. Piang kei, piang kei. Tua hi na kidodo kei ni ci mah hi lo dia. Ok, tun la maw, la ong hong in cin tua thupha ngah minam cih pen mate, ahi a. Tua ong hon kikal in ah, na piak nopna lungsim uh ong khoih kha leng pia ziahziah un la tua khit ciang ko a tawpna lam a pai pianpian ta nung ei maw, ko kiang zan 11. Lai vente pen tun nai bangzah hi ta ding a, nai bangzah. Nai 3 bang ong sat ding hi ta maw, live sung maw. Lamen lopi tampi ngan ko zong sawt tektek ung e. Ma, hi, la hong phot lo dia le. Man nai lo deuh phot e, lawmten. Ok, tua le nang pau ve le Lulun. Hi e. Pau ding bel om denden lel mate guaite, i Zogam i lei, i gam i lei. A bang ding a mipil misiamte nong kipan nai lo na hi uh hiam cih bel lamdang ong sa ing mate. A ko teng khong dingding paupau, awngawng. I gam a doctor tampi tak om mate. A kimu lo a, ka nung vua ong support tampi tak om. Ka mai vua zong makaih lai vua ci ong thum nuam ung ei. Tua khit ciang ka nung vua doctor tampipi na nong gen siatsiat uh sangin ah, i minam doctor te tawh um khawm leng. I gam sungah i doctor boih teng tawh i gam teng dal khawm le hang, i gam bel bit ding hi bang hiam cih leh, no pilna tawh ong dal ding e. Tun ei pen, i gam teng bangmang mate, i kulh teng bangmang tua teng sungah gan teng lut ziahziah, gan teng ong lut ziahziah. Ko bangmah pilna nei lo khat in kong gen uh sangin ah, no doctor tampi, doctor a thuapthuap a ngahten ong gen leuteh, i minam ong khui tua baih mahmah ding hi uh teh, in ah, makai i cihte in ah bang hiam cih leh, amau hamphatna nusia in ah, Mosi ka ngaihsut ciangin ah, ka lungsim ong khoih beubeu mate. Mosi in ah, a leitung hamphatna teng khempeuh nusia. Topa hih ka mite na sukmai ding sangin ah, vantungah ka min na lakhia o ci ngam ahi ve maw. Leitung hamphatna ding teel vet lo. Tua khit ciang vantung tawntung hamphatna a min na leng lakhiasak ngam. Tua pen a mite a it man hi ei. A mite a it manin ah Pasian in ah ama tungah mawhna la, mawhpaih tuan het lo hi maw. Mosi bangin makai nak kisap mahmah hi hang. I minamte pen sumzon nading hi lo a, i minamte mai-ah a si ngam, a kikham ngam. I minamte thuakna pen kei thuakna hi ci-a khitui luang keuhkeuh a ong gen ding, ong gen thei ding makai muanhuaite tuni in ah manlang takin hong kithawi un, i gam bit nawn lo hi ci nute in ah hong thum ngetngut hi ung ei maw. Hi na la ngai ni mate. Hi tengah themkhat pau pak ni maw. Hi teng Mungno a ci khat in Kawl lai a at sese maw. Kawl lai tawh a ina mipi ten ka Zo mipi teng theihpih ta leh Bawma ciang theihpih leh ci kei pong a Bawma taktak zong hi khol lo lai maw. Tua nana kizuaknate pen hong dai ta vo. Hih Zomin khong na tuan uh leh zong maw, Zolai mah ngat lel vo maw, Kawlpau khong bel kuakua tawh kidem ngam ning e. Ken zong kuamah bel zah tuan keng ina maw. Tua kisam lohnate at kei lel ni na, tuang Kawlte tawh kisap kul ahih lai ko Zomi Women Power ten ka first live lai a zong Kawl live tawh live uh ngei maw, bang hang cih leh CNF lamte, a Halkha lamte theih ding ka deihte uh Kawlpau tawh pau ina. Hih pen amau theih ding zong kisam nai lo, ei le ei fundraising hi le laih cianga Zopau a ki live hena a kisam lohnate a Kawl lai zong zang duakduak dei kei ni ci khat zong hih teng panin ang gen nuam ing maw. Ok, tua khit cianga hong ki block ding hi le le. Tua na la hong ni maw tua leh. Zomi thupha ngah minam, Zomi Pasian zat minam, a hau a lianpi la siam Zomi hi hang. Muhna tawh kalsuan hi lo, upna tawh kalsuan Zomi, Topa muang lametna tawh by Faith Bing Fu. Kim le pam a namdangte, i kiangah thu um lote, Pasian, Pasian a nei Zomite hi. Hong mu hong thei tel mite, thupha ngah minamte hi. Hong cih leh thupha ngah Zomi pan ding hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei hong suah ni ciang. Pupa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dangte Zogam ah hong pai hong zin hong hawh ding. Tulaitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihesuah in kap liang ding uh hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thu ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei hong suah ni ciang. Upa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dangte Zogam ah hong pai hong zin hong awh ding. Tulaitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat ki-etsuah in kap liang ding uh hi. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat ki-etsuah in kap liang ding uh hi. Hello, hello. Tua la pen keimah mah in zong ka deih ngiat ahi ciang, aw, hih la hong kingen zel le a kici hen ah. Zomi ut lua, hong lut beh teng hong sim leuleu ning in ah maw. Kei muhna pan a hi leh, koi teng pan hi ding a le guai. Ok, Suan Tung, Suan Tung ten dollar 100 maw. Suan Tung, amau zong pia zel ei. Hong pia mun teng bang bek kithei kei pian tai maw. Fundraising pen kihih pian tai cia maw. Tua khit ciang a, na la hon uh bel na ka lungkim ngiat ei ci hi ven. Singkim a pen 100 pen koi gam ai tam mate, Singkim. Singkim. Ok, nang e na muh a dangte om hia, ken tuate nih bek mu veng e. Message panin ah, Dallas panin Anonymous in ah 50 hong thun khin ei maw. Ka khem uh hi lo ai maw, hong kithun khin ngiat ai maw. Ko bel a pu le ma pio cih dan hi ei, sum le pai vai ah. Ei a bel muanhuai lua e. Kimu setset hi ve. A dang e hong lut om lai a. Tua lo. Star bel tam pek mai na, na sim nai lo teng khat vei hong sim lai dih ve. Dena na sim. Star maw? 1000 val pia teng sim leuleu ni, star zong tuni pen bangzah kim khong ngah zezen dia, tam cih taka tam mai. Star sim ni le, star sim ni maw? Star hong lut. Aw, Thang dena 5000 val maw? Thang Thawn Lun Pau bangin 7000 val hi ta man dollar 20 bang piak beh maw? Tua khit ciang a Mungta. Oh, Mungta. Mungta nau lak ai tam. Mungta a lai sai tu lian mahmah in ah. Kapa Suante dena ka cihna zai a. San Hoi nu. 500 bek hong pia i ca tawm lua ka ci. 10000 hong pia i. Aw, lungdam lua. 10000 pen dollar 100, dollar 100 ai ve, a leina bang hi le dollar 150 bang hi ding maw. Wow, wow, wow. Dollar 100 hong pia hi lian in ah, nakpi takin a lungdam hang hi, star te pen. Star guah a zu live nen na bule bel Zomi Women Power hong en vo maw. Star guah pen zuk cih taka zu hi mai ve. Tun 10000 pen sim khin ta, Thang Thawn Lun pa in 7000, Mungta nau in 5000, CK Thang 2200, JS Khai 1551, Pa Mung 1500, Kim San 1200, Cin Tawng 1200, JM Muan 1000, Kapa Suante pen dena man, 10000 te le 11000 hi de ve, yang piaksa 1000 om maw. Job Tuangpi 1000, Khawmpipi 1000, Ngaih Thang 1000. 1000 nuai teng zong sim zawh lo a, ta mei maw, tuang 1000 pana sim zel kai uh te mate. Star tawh kihel a kuamah peuh tungah zong nakpi takin a lungdam cin hong gen phapha nuam ing ei maw. Sum hong lut beh khong om hia, no na sim nop khong om le no hun ci ni. Sih tala. Pasang win na sih tala. Singkim a cih pen 100 a cih pen kiciamteh khin hia? I ciamteh na bang gam hiam zong kithei lo ai ciang a, koi ciamteh ding thei nai lo hi lai ve. A bang sai la om lo maw. Bangmah dan om nai lo. A kisim lo hang zong maw, hong kikoihsak hi ei. Media te na hong kikoihsak sitset hi ei. Star la nop ci ei, dollar la nop ci ei, mate a pe nuam lai om le hong pe ziahziah lai vo maw hun pen. Kuan tungin zong khak khin ei. Wow, manlang e, amau zong pe zel mai ve, he, kei bangin lot ngah tai e. Kawlgam sum ciat tu 50 pen KPay ah na thun khin ta ei. Wow, manlang thei mate. Zuau khem om vet lo lut ziahziah ei mite pen thuman ngiat hang ei. I piak zahzah, i cih zahzah, kamciam zahzah zong pe ziahziah hi mai e, nop citak ei guai. Zomite pen a thuman a citak a zuau phuak lo hi ve hang aw. Huai cing maw. I ngeina maw. I ngeina zuau phuak lo ding, thuman ding, citak ding, khat le khat ki-it ding. Tua pen Zomite ngeina hi ei guaite. I ngeina hoihte lak khia ziazia ni ei. Gentehna bang zuau phuak maw, thuman lo maw, citak lo maw, itna i neih kei le bel i Zomi hihna pial i cianga i ngeina ciah kik ni ei, i Pasian kianga ciah kik ni ei mate. Zomite thuman ding, citak ding. Ina, hun sau vei nei nawn lo ka hi uh maw. Tua i ciang ina, ong pe ding ten ong at saisai un. Tua khit teh, hia, message pan ong kithunte zong mate. Message pan a ong kikoihte zong, den ciang ina ong thunthun ding, ong bang khatkhat ding hi ung, message ong khakkhak ding hi ung mate, tun a bek a check zo lo. Ina minute 5 khawng nei lai hang ei ma su tua sung ina a thupi deuh zong ong gen o, minute 5 en pen bel, ko bel minute 5 bek hun nei lai ina, ko bel a khawl nuam bek hi tuan sam ken maw, hia bel, comment a bel sawt pipi om lai ve vua, min ong pia pia lai ding cih tawh ong mu nuam lai te nakpi takin a lungdam. Tuang media ah pen ko ka battery uh down dektak maw. Ko zong na kiging lo kha tuni pen hi zahta zong sum om ding, sum ngah ding zong kisa lo mate, ei teng i lungsim teng kikhoih kha, i minam veina, itna lungsim teng ong khoih khak cianga sum hi zahta nong piak ziahziah uh cianga i nai pen ong sawt to hi na. Minute 5 bekbek om lai maw. Tua ina hi minute 5 sungah tuni hi live en kha ina, na kihel khak kei leh zan na lup khawng ciang na ihmut khawng nuam kei kha leh, na kihel nop uh leh tua minute 5 sung ina ong at ziahziah vo maw. Kei zong Zomi khat ing, Zogam galkapte panpih nuam ngiat ing. Mate, a dang party nang hi thei lua, nang PDF hi thei lua, PDA zong hi thei lua, na ut ut hi thei tuang, na minam galkapte na panpihna maw. Kei zong themkhat ka gam a ding, ka minam a ding kihel nuam ing na cih uh leh tuni hun om lai, minute 5 bek hun om lai hi maw. 25 မိနစ်ချိန်လေးလို့ 5 မိနစ်အချိန်လေးအတွင်းမှာ ပါဝင်လို့ရပါတယ်။ Tua hi na, hi sum teng pen a kikhak lian lian ding te pawl maw, emergency fund hi na, a nek a dawn ding, a thaneihna, juice tuamtuam, khauhsuai tuamtuam, an tuamtuam, mehlim tuamtuam, kigo ding, kinesak ziahziah ding hi mai, ei tengin an a vak hi a ngei maw. Tua hi na amau bangzah ta tha dim ding, lungnuam ding ci i ngaihsut ciangin ah, hi kana thupha bawlna om kei, no a ding na thupha kong uh ko ong hon saksak hi ung e. Ko teng bekin khak gawp leng mate dina, bangzah ta ina, Nu Lulun bangin bei hiam cih leh Zogam ah, Zogam tangval ten saite ah, a bat a a lak phial ina ong piak lo om leh ko nupi ten tawen la ning cih zah dong a kivei ei ve maw. Tua ina no tuni live en ten zong na vei zahzah uh ong kihel thei hi uh teh. A diakdiakin US te tha ong san lai vo maw. Zel ah dollar 20 khak ziau ding baih lua. Ni khat na leu ciang dollar 100 khak nopsa mahmah uh teh. Mate just one click. Tua ina na mipih na sapih na galkapte a ding, Zogam kembitte a ding dollar 20 nong khak ngam kei uh leh bel no le no na kisittel vo. Zomi Nam Ni a ding puan bangzah man lei na hia, tua na puan lei man zah i seh sawm suah seh khat bekbek ong khak leute zong tuni pen dollar 10,000 pen a cing ziau ding hi na maw. Tua nga ko bel dollar 10,000 a cin dong bel tu zo nawn lo ding dan hi ung ei. Ka battery uh bei dedek ta ei. Nu Lulun, nang a tawpna thu ong gen inla, tawpna lungdam kohna khat tawh hun khup ziau leng hi lel lo ia mate. Tuni dollar 6,000 val kingah hi mawk ina maw. Nakpi takin a lungdam hang ei. 7,000 kim. 7,000 kim hi ding ei. Malaysia, India kate khawng tawh hi leh. Ina Singkim pen, dena Mali a om maw. I Khanlun Singkim pen Mali sum 100 maw. Singkim pen Mali sum ci ei maw. Huaite amau zong maw, tathi hi lo ai maw. A kithalawh veuveu hi na, Tua pana hong khenkhiat. Topa na zah tampi na hong thuk ta hen. Gam le lei na it vanga na piakkhiatnate Pasian in na innkuan bangkua sung vuah thupha hong pia ta hen. I gam i lei pen a pil a siamte bekin zun ding hi lo a, Zomi khempeuh, Zomi mimal kim khempeuh in i zun ding. Sum le pai a pauen zo le loten na thungetnate uh hangin ah i Zogam galkapte sih theihna mun tampi panin ah Pasian in hong kepsak ahih manin ah sum le pai zah mah a thupi na thungetna uh zong ka lunggulh uh hi mate. Zogam tangvalte a ding thu ngetsak ni. I bek tham lo in ah, tuni 6500 ahi hangin ah i galte khawl ding hi lo ahih manin ah, ahih theih le zong live hong hih kik lai nung mate, live panin ah sum hong zong ding hi ung. Hong na telsiam un, sum le pai tawh mah hong panpih un ci. Tua hi in cin maw. Niang Sen, nang kam khat kam nih na gen ding om lai na. Tua KPay te, GPay te pen hi mi a kikawm maw, mi a kikawm hi na, sa yin amau zong kat kat hong na koihsak hi in, ahi hangin ah, ei KPay hi, ei KPay, ei GPay hi lian lo ei ciangin GPay le KPay a sum hong khak peuhmah in ah, ZWP cih hong na gelhsak tangtang leu cin cih tua hong ngen ung ei. Tua hi a mimal kim ciat le, tua live man ciangah hong na pia lai ding mite ahi zongin, a mailamah a pangto lai ding mi khempeuh ahi zongin, Zomi mimal kim tungah, tuni-a a kipiakhia sum le paite a zah 10000 thupha ahi zongin, zingciang hong tung ding Zomi Nam Ni thuphate Pasian in mimal kim tungah hong tungsak ta hen aw. Lungdam hang ei le. Lungdam ei, thu ngen ni maw. Hih tekah khat ciamteh vat vua le maw. Thangdo Khen, Khenpi in ken 20 tawm sa lua ing, 50 pia nuam ing ci ei maw. Thangdo Khen, Khenpi maw. I total teng zong gen nung ei maw, i total teng. Ka follow. Nun Nem in zong maw, kei zong dollar 20 na cihsak ve ci ei. Nun Nem. Nun Nem hi le maw. Nun Nem. Dena comment na pin en mu kha lo maw. Tua dana message hong koih kik uh zong lungdam ei. Nun Nem dollar 20, den ciang zel ding maw. Kong sim khak lote uh maw, message ang bang khat vo. Message ang na bang khat un la. Ina hih live a en kik ten zong zomiwomanpower@gmail.com tawh zel in hong na pia thei. KPay te zong Facebook ah, a number te koih ka hih man un ah, tua tengah hong na thunsak thei hi uh teh ci. Hong gen phapha hi uh ngei mate. I Zogam a dingin ah mapannate ah Topan hih ciang tunpih ahih manin ah nakpi takin lungdam in ah, gen aw. Sweden pan maw. Ya, ka pu liante un zong dollar 50 ci ei maw. Tun hiah hong hopih lian. Sweden, Sweden pan ci ei. Palian in ah. Ko tungah hong khak un ci ei maw, ko. No palian maw. Ken kei palian ka sak hi ven. Sweden dollar 10, Sweden 50 pen Cing Hoi min tawh na ciamteh uh. Oh, Nu Ngai, Nu Ngai min tawh na ciamteh. Nu Ngai, Zomi Women Power. Okay, Nu Ngai ci ei. Nu Ngai. Sweden ah zong Zomi Women Power om ei. Nu Ngai tawh na kizopsak vo maw. Pek nga 10 na kholsak vo, tua teng khempeuh ko na khak zel hi ung ei. Malaysia zong om. Tua khit teh hih US gam ah state tuamtuam ah om hi ei mate. Na contact. Tua ciang hiah khat Francis Zam Kim in dollar 20 ci ei. Francis Zam Kim maw. Thangdo Khen, Khenpi pen khat in na message ve vua, na reply sak ve vua. Masu kiang kul tuan lo in maw, zomiwomanpower@gmail.com ah na khak le teh maw. zomiwomanpower@gmail.com ah na na khaksak uh maw. Khualpi Zomi in zong, Ko Zomi Women Power te pen sum hong kipiapia nuam lai in ka battery uh bei ding hi zen ai ve, mite in sum dongdong ngah zo lo, ko a la kilehbulh hi phot in a maw guai. Tua in a zing a kikhak khin sa e. Hong hanciam toto ning e, ut kei ta leh hong zolzol lai ding hua ka. Hi lo. Amah zong a sisan panin a sisan in sawl e, sawl zawh thu zong hi kei e. Sawl zawh thu zong hi kei, a sisan in a sawl hi a. A sisan kiko ei ciang a, a hun awng ciang a Zogam Zomi a ding vei lua hi lel amah bel. Tuni bang vei lua kai ciang a ka kipiak khiat dep le ka lungnop ei, Pasian in zong hopih hi ci kai ve. Ka lungsim ah tuni off buang program om lo. Hi leh tua bek huh dih ning e ci a ka kipiak khiat kei hi maw. Dollar 6000 ngahsak zo photphot ka hi uh teh nakpi takin a lungdam ei. Hong kihel mimal khat khempeuh tungah zong masu in mate, ka vekpi tangin ah zong lungdam hong ko nuam ing. Tuni hiah live ah hong tu mate, Cing Hoi ahi zong mate, hun pe ngiat e. Pawlkhatte et ziau pen baih in, i tut pen baih lo maw, hi Zoom tut cih khong bang keimah a uk vet lo. Ka minam itna veina bek tawh a tu hi kei leng hi Zoom tu ding, interview bawl ding cih khong Kawlgam khong pan a hong ki-invite tam lua, ken khat zong letkhan ngei lo maw. Hi Zomi Women Power lian bek tawh Zoom a tu hi ngei. Tua lo a dang khong a kei Zoom tu ding hong kihuhna ngen le zong kei tu zo lo. Tua hi pen ka minam, ka sisan, ka gam a ding ci a kipiakhia cih dan in ah a baih hi tuan lo maw. Tua in ah tuni hong kihel khempeuh tua tawpna lungdam kohna tawh thungetna hong nei ve le mate, a laklawhpi a i khawl sang mate, Nu Lulun nang. Tawpna lungdam kohna tawh thupha piakna thungetna hong nei ziau maw. Kei thu ngen dih ni ei le maw. Topa, nakpi takin ah ka lungdam uh hi. Topa, nangmah kong up, kong muan uh ka Pasian, nangmah ka maivuah na pai uh a, ka galte mai uah Topa Pasian aw, ka om hunin zong Topa nangmah taklam khutin kote na hun manin, tuni ciang Zomi in ka nungta vuah Topa Pasian aw, Zogam leitang ka neih lai manun nakpi takin nangma min kong phat uh hi. Tuni hih live tungtawnin Topa aw, neih val lam val hi peuhmah lo ding hi. Topa Pasian aw, itna veina tak tawh aw, Zogam tangvalte ading a kipiakhia hih sumte nangman a innkuan sung vuah thupha a ngahna uh suaksak ta in, a za 30, 60, 100 dongin, 1000 dongin, 10000 dongin amaute tungah a innkuan sung vuah cidamna thupha, neih le lam thupha, sum le pai thupha tawh nangman na thuk kiksak ta in, galmai-a om Topa ka tangvalte uh, Topa nangmah kepna ka muh mah bangun, Topa sin hong tung lai ding hun le nite ah Zomite Pasian in Zogam galkapte kem takpi hi ci-in mite muh ah mite i kam sung panin gen kigen khia ngiat dingin, aw Topa Pasian aw, Zomite Zogam galkapte na kepna minam dangte in a theih ciangin, aw hong kem Zomi a hong bawl ka Pasian nangma min a thang bangbangna hong hisak ta in, hih live nong zawhpih manin lungdamin na min siangtho phat kawmin nang kuang muanhuai sungah ka nuntakna ka hun ka vai khempeuh nangma kiangah kong ki-ap uh hi, hong san ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang e, lungdam hang e. Mangpha, good night. Happy Zomi Nam Ni. Happy Zomi Nam Ni hi mai. Happy Zomi Ni. Hangsan silh pen hangsanna ka lakna vuah san hong silh hi zen ung ei maw. I thurel teng i gen nuam dia. Oh, gen ve le, gen ve le. Gen lai o. A om tan thurel teng pen maw. In US sum 4465. Tua khit ciang Aussie 700, India 8000, Mali 2050, Kawlgam sum teng nga le tul sawmnih le tul sagih. Hi na a piakhia mimal kim pen, mimal pen 90 val maw. Wow, mi 90 val maw, tuni a kihel. 90 val mai pan na hi. Alai sai. Na sia lua hang ei mate, Zomite kithutuak tak hang ei, ki-it tak hang ei, kivei tak hang ei ci hi lo dia maw. Nakpi takin a lungdam ung e. Ni thum vei i bet hi in na daih lai ven to. Topa hoih i Zomite tungah ci ni ei, Zomi Nam Ni ding ei thum vei maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi Zomite tungah. Topa hoih hi Zomite tungah. Topa hoih hi Zomite tungah. Lungdam lua, lungdam lua Topa. Mangpha. Jesu lungdam, Topa lungdam. See you next live. See you next. Malo bang pan ta ni cin le tuai aw. I gam in dawn suang ding hai bang a kla. Pangkhawm pen i diamdiam phei phung suan khat in. Lungdam tuang hong tung ding, Zogam hong pal ding. Upa sak min Zogam lo bang tul ta. Hi zong le puan bang thak nawn ding sak min. Gia bang zon ding lungtuang ma bang pang ve ni. Ma ciang khim khua bang zing zong le Zogam hong pal ding. Tua ni ciangin lungdei teng li bang cing ding a, sanggi bang kikhen om nawn lo ding. A suakta gam hong suak ding tua ni ciangin lungtup teng tui bang tungin Zogam hong pal ding hi. Ma ciang suan lo in lo bang kual kei leng, khang sawn pen pi le pu sia lungmawl hi. Saitha nem hi cin sim thu khau bang sut hi. Saitha nem lo ma ciang suan leng Zogam hong pal hi. Tua ni ciangin lungdei teng li bang cing ding a, sanggi bang kikhen om nawn lo ding. A suakta gam hong suak ding tua ni ciangin lungtup teng tui bang tungin Zogam hong pal ding hi. Lungtuak ma ciang suan ni cin le tuai aw, sak le khang pumkhat suak tui bang gawm ni. Lehlam sim thu zing zong le han lum ciang ni. Tung sian mang aw hawm siam inla Zogam hong pal in. Tua ni ciangin lungdei teng li bang cing ding a, sanggi bang kikhen om nawn lo ding. A suakta gam hong suak ding tua ni ciangin lungtup teng tui bang tungin Zogam hong pal ding hi. Ma ciang suan lo in lo bang khual kei leng, khang sawn pen pi le pu sia lungmawl hi. Saitha nem hi cin sim thu khau bang sut hi. Saitha nem lo ma ciang suan leng Zogam hong pal hi. Tua ni ciangin lungdei teng li bang cing ding a, sanggi bang kikhen om nawn lo ding. A suakta gam hong suak ding tua ni ciangin lungtup teng tui bang tungin Zogam hong pal ding hi. Lungtuak ma ciang suan ni cin le tuai aw, sak le khang pumkhat suak